Юсуп Тимирханов вийна де ду тахана, Дала гечдойла цунна. И ролик хӀоттийна последний, юха шозза-кхузза хьовзий ахь кхана? Да, да, Дала гечдойла цунна. Суьйре дика хилла шу, маршалла ду шуьга бохуш, чу ош болу кӀентий гирий хьуна, Абдул-Кирилл, вистхуьлуш вайна. ЧӀогӀа бара барий? Ма чӀогӀа ди, и кхин йолуш ма дац иза. Да, маршалла ду шуьга. Ӏамам бина бини уже. Ӏадика йойла шу, марша Ӏойла бохуш, дӀа а бахара. И чӀогӀа дика, уже и хийцам чӀогӀа бу буйла, амма, да. ЛадогӀа, ладогӀа. Зовут нас храбрецами, и кто бы ни был он, скажу ему в лицо: чеченцы были, чеченцы будут, чеченцы есть. Не зря ведь говорят, что наш обычай прекрасней всех. Испокон веков зовут нас храбрецами, и кто бы ни был он, скажу ему в лицо: чеченцы были, чеченцы будут, чеченцы есть. Собар делахь цхьана минотан, Рамштайн. Хьовсийша хӀинца, оцу хала волуш. Ас цхьа хӀума заметить дина ца дина хаьа суна. Цуьнга хьовсалаш ю ас аьллачунна. Оцу йоӀе бӀаьргаш цунна тӀе ца хьажа боккху цо. Просто хьовсийша оцу хала волуш. Просто оцу йоӀе хьажа ца хьожу кхин, дац тӀе. Зовут нас храбрецами, и кто бы ни был он, скажу ему в лицо: чеченцы были, чеченцы будут, чеченцы есть. Не зря ведь говорят, что наш обычай прекрасней всех. Испокон веков зовут нас храбрецами, и кто бы ни был он, скажу ему в лицо: чеченцы будут, чеченцы есть. Цхьайолу нанконна санна тӀеуьдуш вац, вац и, да, мара кхеташ, вац, юн просто дац хьожу, вац. Ца хьожу, ца хьожу. Дел дац хьожу. Кхин цхьа а йойту хьуна Рамштайна хала дала. Шо шаре ца долу Ӏожалла кеба, замано боларше сатор дац тхан, нохчичо шен кӀентех йоккха еш хета, уьйранаш хӀинццал а кхин хан а яц тхан. Дай баьхна тхан латто сан маьрша аре, хийла зама дезна хьан даш шу тӀийца. Маршонна айина, байракх тӀади, йоманаш летаеш, наной а хьийза. Дагара эр ду ас юьллий тахана, махкана воӀ хила хаза баьллачу кӀантах, дозалла ца лехуш, кху лаьттахь ваьхна, маслаӀат лелийначу къонахчун цӀарах. Дозалла ца лехуш, кху лаьттахь ваьхна, маслаӀат лелийначу къонахчун цӀарах. Марзонаш йитина, дезарш а буьстуш, эхарта вирзи хьо даима ваха, белхарий, тийжарий, къурдаш а муьлуш, везнарш бити ахь, лазамца баха. Хьо лелла некъаш ду яккхина ирхе, хьан ларах лар йо хьуна Ӏуьстуш я кхаьрче, дош дашах доӀа дирзи хьан, маржа хьо генара, гергара кхаьрче. Дагара эр ду ас юьллий тахана, махкана воӀ хила хаза баьллачу кӀантах, дозалла ца лехуш, кху лаьттахь ваьхна, маслаӀат лелийначу къонахчун цӀарах. Дозалла ца лехуш, кху лаьттахь ваьхна, маслаӀат лелийначу къонахчун цӀарах. Дозалла ца лехуш, кху лаьттахь ваьхна, маслаӀат лелийначу къонахчун цӀарах. Дозалла ца лехуш, кху лаьттахь ваьхна, маслаӀат лелийначу къонахчун цӀарах. Дела реза хуьлда, Рамштайн. ХӀинца хӀун ала гӀерта хьуна, и нах барий адам хьагулделла. Уьш цхьа а АллахӀ, цхьа а хӀуманна тӀера дац шуна. И нохчий дуй шайн, цхьа генахь дӀайиллина йолу. И меттахъяьлла арадаьлла дара шуна и къам дуй. И нохчий шортта а бу шуна нохчийн махкахь. Дала нохчийн махкана къонахий ма еш бала, и дукха ца ала дац. Амин, амин. Рамштайн, ши чоь балош берш, уьш къонахий буй шу цигахь? Ши чоь балош. Шай тӀе, хьуна хаьа ас боху. Асан, шуна хӀунда ца мега вай, АллахӀ бохуш, Ниро вай, пайхамар боху, пидахи бо магийна ма дуй. ТӀаккха ши чоь и боху була, Буданов хьавало веза вай, дац хета. Вукхара. И кхин цхьаъ йогӀу оцу Эльза Хунга, оцу цуьнан дахас къамел деш. И цхьаъ ватте, тӀаккха и дӀадерза ду вай просто. И гайта лаара суна, оцу чохь нахана. Юха-юха калдаккха хӀума, Рамштайн. Иза яйтина хӀума ас. КхидӀа къамел дийр ду вай. Шу сий дина, шу пусар дина, шу хам бина, лийр долуш нах ду тхо. Тахана хӀара шун тӀера ду тхо. Шун чу чӀогӀа ду тхуна. Дала иман ца дур, собар лойчун, цхьа хӀума ду, цхьа хӀума ду. Иштта къонах ваьлла юьртара, гергарло цига боху шуна. Иштта къонах ваьлла, валара. И хӀума дац шуна. Дала мукъалахь, и декъала ву, хӀунда аьлча баккъал схьадогӀучу адамна цхьаммо Дала цунна жоп лур ду. И декъала хир ву. Дала сий дойла шу, гергарло. Дала декъала и кӀант войла. Амин. Тхо дукха накъостий адам ду. Кху схьаоьхуш адам ду. Вай вовшийн цхьа бӀаьрг ду, дойуш ду. Оцу стен чохь, аса ца боху, тӀаккха боху. Оцу стен чохь гергара нах ду, вай вежарий ду шуна, Дала мукъалахь. Хилла. Иштта ду шуна, хӀара нохчалла, хӀара ду шуна. Хьовсал? Кхин цхьаъ ма вара, кхин цхьаъ ма вара, цу тезета а веана ца ю. Вара, хӀа. Иза ша вийна вац аьлла лера иза, короче, да, аса хабар дуьйцуш. Цунна тӀера да, да. Ца ваьлча ден тезета веана, кхин цхьаъ ма вара цигахь. Ага. Дера ву. Дан хӀума доцуш кхин дац кхин, и вай йиш йоцуш я, шайн бахка йиш йоцуш я баьхкина боху, дац. ХӀара ма ву Герой России, иштта нах байина, кхетий? Ламо вообще интересный ма ду хӀара, нохчий байина, Герой России, вон хӀара. Къамел деш ву. И воккха стаг, цунна юххехь берш, уьш, церан мажош ма ца гира суна, уьш мича? ТӀе эш мажош ю, баккхийчеран гира хьуна. Дуьхьал лаьттачеран мажош яцара, яцара? Яц, уьш маца дуьйна вай, уьш нохчий, уьш болуш боху, 2018 год ду и ламазо. Хьажал. Юсуп-Хьаьжин маж мичахь ю? Юсуп-Хьаьжин маж ма яц. Судехь, хала волчохь массо а меттехь маж еш ма ву иза. Оццул декъаза ваьккхинчу яцара етташ. ХӀетте маж еш веанера судехь. Ӏумар бин Хаттаб хала волург стаг вац ма аьлли? И мегаш ду яхана? ХӀей, шен де, шу Ӏумар бин Хаттаб, шу ерг асхьабаш, шу ерг и хашимичаш, къурайшичаш, дӀаделла ву-кх со шуна тӀера, дац, и къамел деш, мел йолчунна тӀера ду, суьйли разница яц шуна. Ша борша волчо, дац, нохчий къам тахана уггар охьатаӀийна бахьаш, нохчий ловзаргахь тахана дӀахӀиттина Ӏаш болу нохчийчо ловзаргахь аьлла, ша борша волчо, нохчий хала волчо стаг вац аьлла. Ша борша волчо зукар деш голубой дӀаяьлла хӀума ю аьлла, ша нохчий, ша зукар деш долу тобанна юкъа хӀоттий. ТӀаккха цара гойтур ду шуна. Или шайн ши ялера нормально хӀума ду, аьлла, тахана дӀахӀиттий, дац, открытый нохчийчо, дац. Ша борша волчо, дац. Тхоьга-м дийцара, шайн юьхьаш гучуяхий, хӀарий, важий бохуш, дац. Непосредственно хьоьга бахьана йоккха стаг бохуш йолуш нер яц, хьо борша волахь, цӀахь ву, хӀинца Ӏедал ду баха шайн карахь. Ара а валий, дац, хьайн пайхамарчун асхьабаш аьлла долу хӀума дац, йоккха стаг хьоьга лично бахьана ас, Абу Кирилл ву хьуна цкъа. Хала волуш верг стаг вац, шича а яло мегаш ю, зукар деш ерг голубой дӀаяьлла хӀума ю, али, ала хьо стаг елахь, ара а ялий, шича ялера и пайхамарий уггар хаза гӀиллакхех цхьа гӀиллакх ду аьлла, хьо борша елахь, дӀаала, дац нохчий къомега. Вели шуна. Буто, хьуна-м къа хир ду хьуна, и нах важа дилла хӀунда боху хьайна тӀе, маж мукъана ялий цхьа зем. Эй, Кобзонинаг санна тӀелатош заказ йина Ӏаш ву-кх со. Кобзонный прическа ма ю тӀелатош. Маж заказ йина аса. Накидной. Мотоцикл руль санна, доккхий меккхаллин бу. Лергаш тӀера хьо. Тезета цхьана дӀахӀиттина цхьа, индет гира хьуна, цхьа а маж йолуш вацара-кх цигахь, вацара, гира хьуна цхьа, да. Оцу йоӀ да а вацара, я цунна юххехь болу баккхий нах а бацара, дуьхьал тезет хьаоьцуш верш вацара, цхьа а маж йолуш вацара-кх цигахь. ХӀара шишанеш яцара, ахьлу шири волу шишане. ХӀара проституткаш юкъа даржалц цӀа модехь хилла ма яц, тӀом болу заманахь бан нохчо маж лелийна яц. ТӀом болчу хенахь лело. ЧӀир йолчу хенахь и чӀир дӀаеккхалц. Лур йолу стаг паргӀат витталц бен лелийна ма яц вай. Тезет даьлча, шовкъ де буьйса дан халла и дитар, кхин лелийна ма яц нохчий. ХӀокхара хабар Иза Ӏа чурчарна, сан девежарш, сан девешин кӀантиг маж дӀаяьккхина дагадогӀу суна ши кӀира даьлча. ХӀо чу вигира маж дӀа. Кхин цуьнга йоккхарий, яций, хӀунда бохий, возражение ший, просто элари. Ши кӀира дара-кх тхо. Дира у нас вендетта. Кхин цхьа мет, тезета хьайна, юху йилли просто ладогӀийта вай Рамштайн. Цара цхьаммо Аллах олуш хеза шуна, Дела, Дела доцург хӀума олуш дац цара. Аллах бохуш нира вообще, йийцина ма яц цара цхьаммо. Просто юху хьажийта вай Рамштайн, просто внимание цхьамма яйтинера суна вай накъост вай, да? Дела доцург олуш дац цара иза. Цигахь цхьаммо Аллах олуш дац просто. Интересно ду-кх суна. ХӀокху жима волчунна сан да эцарна, тхан деда волчу вуьйцучунна, тхан да юьхь цӀанйина бен шен да волчу ца воьдура керта. Вай, вахьа, бале. Бам ца бахара Центурион. Со и молодёжь хьалакхуьуш, со уьш гина ву-кх къийсалуш, постоянно хьало. 2000 лон цхьа лези ло бохуш. Кхетий? Вахьа ам ца вахьара просто. Ялийта дуьхьа тӀе хӀума дац. Воккхачун хьалха хӀоттал. Цунна дагадогӀуш ву-кх со. Иза къайлаха йолуш яра хьуна цхьа дӀа лечкъина. И маж еш хила гайтар эхь дара-кх вайн йоӀ. Иза къайлаха йолуш яра-кх иза. Но юьхь тӀе чо баьлла дайн, хьан хьалха хӀоттал хьо болуш вала. ХӀокхара просто сказкаш ма юьйцур ю хӀинца, да? Им хӀинца 2001, второй, третий, четвёртый, пятый годехь. Не то что маж, просто царах тера къамел дича шайтӀа ду бохуш, да? ТӀаккха тӀе кӀелйолхуьйтуш, вай чохь маж ялийта, хачи ког хьалба, даже тера къамел дан яхьаш ма яц хӀинца. И дан ца догӀу шуна? Кхетий шу? Абу Кирилл, суна хӀинца дагадогӀу тхан ден хилла, помазовки, лези тӀедуьллуш, установки. Алей. Рапири, спутники бохуш, лезуш. Иштта хьал дара-кх, да, цица, ма бохурш, да. И маж ялийтам дуьйцуш дац, со юха подчеркнуть ду шуна. Маж муьйцуш яц. Даже тера дац, тера делларг, хачи ког хьалбиннарг шайтӀа ду бохуш. ХӀинца хьайна цара долу Ӏедал ду шуна. Уьш нах бу уьш, Ӏийна ма бу уьш. Йоккха стаг хьуна дицделла делли, хьуна даг ца догӀий, ца догӀий. Даг доуьйтур ду шуна, Дала мукъалахь. Я, муфти Схьабалин зудбераш, и цхьа ролик юй ша цхьаьнгахь, тӀера хиджабаш, никъабаш охьайохуьйтуш, дац. И даг догӀий хьуна, ламаз бу, и къин. Хачи чу хьоьжур бу бохуш, дац цхьа. Хачи чу цхьаьна хьоьжур ду ма бара, зударий бара, даг догӀий хьуна? Бара, хьалбина, хачи чу вахана ду, чӀенга дӀайихкинчунна хӀара а дийр ду, важа а дийр ду, хабар дийр ду. Йоккха стаг. Иш хьалаьха езара шен чеггадарг, ярхий, дац? Иштта. Аш яху ю, блин. Аш иштта. Шен дӀа а лаьлларг дӀаэдалуш нир ма ю, йоккха стаг, дац? Хьо ю хьуна юха ерш ю. Кхетий шу? Шу тӀа цхьа нах хила, цхьа нахе борш дуй, хӀун яздина дуй боху, къамелаш. Дерриг шега дӀа аьлларг, кхана Ӏуьйранна, да, тӀера хоча ван яккхий, камера хьалха дӀахӀуттур ю, дӀахӀуттур йолуш ю-кх хьо, дац? Яц ала. Дера хӀуттур ю-кх. Шнериш валет. Шу бен кхин адам ма делира, Давид саг. Шу бен кхин проблема ма елира. Ас цхьана дийнахь дӀабошур бара шу, дац? Шу бен кхин проблема ма елира, и собар де аша, юккъе вай вужийта. Ване. ТӀаккха лелар ма яй хьо, дац, ялха а йолуш, дуй? Ва, соьга дийца ма дийцийтари. Сан мехк ма бацари, соьга дийцийтинера бо. Дера диш долуш ву, къинтӀера бо. Лелар ма йо, блядь. ДӀа тӀе дӀайовла, блядь. Эй, темиш йовш, эй, цхьана таӀ вай, чу йолу шайна, дац? Чиггидерг дагӀой. Оха таӀ айн чу йолуьйтур ю шуна, дац? Чу йолуьйтур дӀайига шайна, дац? Юха цо чу йоьлча хьаюьйцур ю шу, дац, шайгге. Дала мукъалахь. Вуьштам юьйцур яцара цо, таӀ айн ша туьрма чу йоьлча цо кхаа тӀаккха юьйцур ю. Массо а меттехь Темишева аларм йохуш бу, аларм, аларм бохуш, спасите, помогите. Миллион, миллион, хьалаайта, дай миллион, дай миллион, да, связе вала Темишева. Къамел дийр ду вай. И папка кхин суо ялале, да? Россия наша хьалатвай. 100% бусалба хир ву шуна. Байракх, я. ДӀабоьлхучара йитина йолу сандалеш да, сандалеш дӀаелира яхка. Следствие чекхъяьлча аш бала. Сандалеш йисина хӀаллакь хилли. Хьалатвелла, Россия наша, вистхила маршо, добро пожаловать. А ег чедерка ю шуна хӀокху чохь дац тховса, нехан ша верш хьаллийти подряд дац. Хасиев Майрбекана чохь еза ша, хьан чу баьхна, дӀаболо. Метта бойла, метта бойла. Ег суьйлийта десант дер чу гӀерта дац, голубой десант, голубой шампур. Къаьда дара и суьйре йоху чу гӀерта. ХӀинца хӀорш ша чу баьхкина, наша Россия. Войска Иисуса хир боху хӀитта. 16 дара, 14 вара кхо Хасиев Майрбекана чу деччина. 40, вай къаьда дара суьйре йоху чу, хьажан Ӏа ца луш, кораш неӀарш хьаьвна балкон тӀе ваьлла. Хьажан Ӏа ца ваьлла. Хасиев Майрбек. Еш йолу призыв ши. Я хлеборезка лате, я камера лате. Вот так борша яла. Хотя бы шу рода, шу Хасиеве рода. Буту, сурт ма хӀотта, гайта, да, сурт ма хӀотта. Йо, нах шу, хотя бы шу рода, шу Хасиеве. Хасиев сурт гайтла. Шу Хасиеве рода, борш стаг яла. Иштта хлеборезка гойтуш я и призыв. Ас тӀехь дуллитар ду. Миллион доллар ас тӀехь дуллитар ду. Ас хӀинца цхьа хлеборезка гойту чохь. И гайта, Хасиев гайта. Хьан чу баьхкинарг бу керла. ХӀара Кадыровна тӀехь мотт хьоькхуш лелаш яра, суьйлий проститутка ду хӀара, кхин хӀун хир ю хӀара? Кхапа нах хьадаьлла, кхапа. Ас миллион доллар тӀехь дуллитар ду Хасиев. ХӀара ду хӀара проститутка. ХӀокху хатӀе хьовсийша. Элдаш хьовса, просто хатӀ хьажа хьо. ХӀара ю хӀара. Пидорас. Хасиев Майрбек. Миллионерш бош буй, миллионерш бош буй. Хьо пидорас, Израиль, и йогӀун, хьо хӀун лечение еш, кега-Ӏорг хьаяьлла, кега-Ӏорг хьо ма йо. Израилехь сан вежарий боху, ас хьайн ден тӀем дохуьйтур ду, кхин Израиле вон. Ас миллион доллар кега дуллитар ду жуьгташка. Хьо кхийтарий, Хасиев Майрбек? Хьайн ден тӀем дохург, хьайн приключение йина олу. Хьо кхин ю, хьо чартерный рейсаш царна, хьо хӀун яьдинг, сегодня был, хӀун яьдинг, хӀун яра хьан, е? ХӀун йий до балканский, кхара бит кегин, иза яцара, иза бусалба дин царна. И Черногория? Черногория, вот, хьо цигашхула хьо кхин хехко ца яхь, со хьожур ву хьайн ден тӀем хьуна даьлларг. Хьо европейский цхьана пачхьалкхе кхин ой васа, ас кега дуллитар ду миллион доллар. Хьан ден тӀем, хьан суьйлий ден кхо даьлларг. Израиле, Палестине дехьа вала гӀерташ, тӀоме вала гӀерташ ван хилла, тӀехь ма ца хуьлу. Лечение йогӀун лелла юкъ пидорас. Массо а. Ой, эмкал чиш хӀунда ца ма воккху? Тминни эмкал чиш гӀо ца до, жуьгташан кега мотт хьекха ца йохчу. Ца до, ца дой? Хасиев Майрбек. Хьо кхин жуьгти мохк ву. Ас хьайн хӀун хӀотто хьажа? Шаьш теша бохуш, эмкалчиш чишмелча гӀоле хуьлу бохуш, нахе чишмелча бохуш, да. Шаьш Израиле боьлхуш, да? До Кадырки берашан кӀега мотт хьекхъеш, дац, выслужиться. Кадырки берашка аьлла соьга. Хасиев Майрбек, хьан бетӀен далаг, хьан берашан кхочур ма юьйцура. Кадырки берашан дӀакхачийта. Это Кадырки бераш луьстар ду сан доьзал. Хьайн бетӀен хьан кхо даларг, хьайн тӀе ма лета ца оьшу. Кадырки бераш ма ду хьоьга, ахь, сан кӀентий бу аьхкина. Ас шайн бетӀен далар, аса хӀинца выложить йийр ю шуна видео, ас шун чохь болчу, чохь болу нах бу, ял ахчанаш дина. Соьга шайга ю шуна. Шайн бетӀен шу кхо, шу уммат кхо, шу Аллахе кхо, шу Путин кхо, я. Кадыркан кхузахь йийца таг яцар, пидорас. Шайн бетӀен хьийзор ду шу кхо. И Путинийн гӀо. Аллахьан аьлла, дарх ца, цунна ца аьлча. А, де ду, а хӀун дуьйцу? ЧӀогӀа и ловр дац, и ловр дац. ХӀокху Россия нашан мел хала хеташ хир ду, хьай, ладоьгӀуш, оццул шен хала долчу ладоьгӀуш Ӏаш ву. Йоккха таг ю йо чохь йистхила, йоккха таг. Я ма е йо чохь йистхила. И шайн канал чохь хьал ца ватора. Йолуш ам яц, хьо чохь ца Ӏийча. Яхь дӀайижал. ДӀайижа ца яхь, ца яхь? Эр цунна йиш яц дӀайижа уже. Элла. Ша эцу гараж чу хьаьжча, гараж чу яккха яц волуш санна дац, эцу гараж чу кхин волу ахь бохуш, къамел деш яра иза, тахана со хӀинца-хӀинца а гараж чу йоккху бохуш. Цо болх бина валлалц боху сан гараж чу дӀагайтахь сан. Гараж чу ваху со тахана. Исс даллалц гаражехь вара со. А хӀинца ву эр ду, хӀинца ву эр ду те, я ца кхуьу со кхидӀа. Валч ма вас эр ду. Ца гараж чу космолёт дина валлалц цхьа а ца вовш, эр вац. Ой, ой, Дела, ма дӀайолуш, е, бакъалла. Канал дӀа хӀунда ца гойту, ца кхеташ? Канал дӀагойтур дара, даже я. И дӀа хӀунда ца гойту? Канал, хӀара канал бу, хӀара публикацеш ю, хӀара аватарка ю, хӀара. Прям реклама хӀунда ца йо ахь, суьйре къутӀа хьо ма-дарра ду. Маршалла ду шуьга, кӀентий, буьйса. Маршалла. Декъала йогӀийла шу. Маршалла, хаза, Деле маршалла. Ламахо, и ца гойтуш хилалаш бац, гайт, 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 гайт. Вай гайта гойтуш шу хьежош ду хӀинца, шу Аллах бохуш шниран, шу пайхамар боху педофилан, шу умматан. Ца гуш шу, ламахо, ца тоьа ца. Массо а хьежаш ца дича, там ца хуьлу моьтту суна цхьа, дуккха а бен. Яккхий мазохист шу, яккхий мазохист. Чу даьттита лаьа моьтту. Хазар маршалла. Цхьаммо хатта, вуш вара со, хӀара тема шу, хӀара мудийла ю цаьрца, ца кхийтара со цунах. Хьалха ваьлла. Хьалха ваьлла. Ау дуьйца. ТӀаккха зазам яц. И цунах дерг пока хӀора дац, тӀаьхьа хӀора. А, вроде нормально. Вай дог ийна ма яра и. Иза ца хета со. Муса гӀайрах ца гина те моч ву со ма хезар. Хезар, вроде бы нормально ша беш хуьлуш вначале, потом жим-жим гучубуьйлу, к сожалению. Темиш-м изначально хаьара суна и цхьа мудак юй там, то ас олуш ма дарий там, и реза вацара и суна. Дудаев цхьа хӀума. Короче, дарже ца кхаьчча, жӀаьла дац. И иштта цунна луьйш вара кхин багеташ даима. И бусурба дин дара цо, и хӀунда аьлла динарг бусурба дин ле уьш дац, и дика ма дай, и хаза ма дай, и хӀунда аьлла динарг догӀун Ӏайбара дернахца. Хаза хӀу ю цунна, дика хӀу ю цунна, цхьа хӀума гайта чохь дика хӀума. Нохчийн хӀумал тӀех иккхина. ХӀара мила ву и, хӀара стаг ю и, мила ю и, и видео чу кхуьйсинарг вай. Шена и, эцу бухахь комментарий хӀума язйиций, дӀа а йоккхуш Ӏаш йора мудак, блин, там. Шена язйина йолу комментарийн дуьхьал хӀума а ца язйо. Ӏахица. ИбрахӀим Наден цхьа шен памперс чу яьлла мудак. Шишан царний хи Ӏаш ю. Гаж тӀама яр ю. Угрош ю еш. Кхоьруш вегош чуьра ара ца волуш ву-кх со. Ма хала чохь Ӏан везаш ву кхинца. Хаза нехан санна палма би цо. ХӀун дийр ду те? Да. Сдаться дан тӀе мича вон веза те, ламаз вай хаьа, сдаться дан мича тӀе вон веза? Адрес хьадайтарий, сдаться мича дан деза? Охо. Интересно, да? Хьан тӀе вон веза сдаться дан? Аз ду гучудаккха дезош. Гол хьажа беш болу. Хьуна шен аз ма даро хьуна гучудаккхинарг, чохь хьуна луда йохуш вара со хьуна гучудаккхина аз. Шен аз ях. Йина эртий цо иза. Хакер, хакер ма, хакер ма вай, хакер. Хакер, хакер йолаш, ну. Вай Дела яьлла шу, шайн хачи айра юьззина нир дац, ма яьлла шу, ял. Ну, шайн яьлла йолу нир нехан яьлла ю ма вац хала, дац хета. Хаза хӀун ду хаьий хьуна? ХӀара мила ву хууш ма ду. Хьуна болу орам, хьуна дас султанца хӀун лелийна. Итиш хьуна луш ма яра хьуна нир. А дас, фальшивый паспорташ духкуш, дац, нахана. Розыскехь хилла цӀервала веш кӀант валий, цӀахь висина дуй, аравала йиш йоцуш. ТӀаккха цхьа нехан цӀар тӀехь цхьа кехат доккхуй, цӀервалар-кх стаг. ГӀуллакх дерг дойуш ма вай, со вуза кӀур ю олу чекхваьлла. Хьуна дас паспорт доьхкина цхьаьна. ЦӀе яздина тӀе, короче, бош стагана паспорт доьхкина. Ай, Нохчийчуьра ара а ваьлла, Россия гена а валий, и паспорт бахьана долуш, и хьал лаьцна чу а ваьллина, и тӀе гуча а ваьлла, короче, цхьа шорта хан эцна дӀавахана ву иза. Короче, выяснилось, и паспорт дац, оха доьхкина долу паспорт ду, и книжка яц, и паспорт номер, и книжки шен номер ма и. И номер цхьана йоӀ цӀарах даьккхина паспорт номер ю аьлла, короче, зафиксировано лаха ду, представь, де, оцу палму бийр бу. Кхин хӀун дийр дара цара? Борш стагана яздина паспорт книжки тӀехь борш стаг данныйш ю, ладогӀа, борш стаг данныйш ю книжки тӀехь яздина. Ӏенихов Минех, год рождения такой-то, такой-то, аьлла дац. А и книжка йоӀ цӀарах, короче, кхин цхьа йоӀ данныйш уьш долу журнал тӀе дӀа ма яздой, паспорт выдан такому-то, такому-то гражданину, олий дац, данныйш. Иза книжки тӀехь, иза паспортный книжки яц, дӀаяздина йолу журнал тӀехь йоӀ цӀе ю яздина, короче, оццул доккха тас Ӏамийна яра цара. Иштта тупой хӀуманаш ма йораш, лаамархо. ХӀокхара деш мел деш долу хӀума цхьа адамех тера ма ца доккхара. Безграмотный дебилаш, блин. Иштта ю-кх. И гӀан яц дӀаваханарг ву аравала везаш. Иза ма вай аравала везаш. Иза волаза дийна хӀума, сакхтвина ара ма вер вара и чуьра. Всё равно ара вер ву иза, дац. И цо шен хӀума цӀа дохьур ма ду. Это что? Иштта ма ду, хийла, иза просто вовзаш волу дела, хууш ю суна история. Хийла вовзаш воцург хийла хилла хир ю-кх и случайш, дац. Уьш цӀа яха буьйлахь, хало хир бу хьан сецо. Даккхий хӀумаш ду-кх, даккхий хӀумаш ду. Не, сан. ХӀара Ӏарбой хӀума хьалаьцна вайца къийсалуш бу хӀорш, хьажахь, ахь ца хеташ хӀара нах йоцурш. Далар шениг дуй хьалха даккхийча. Ӏарбой хӀума ду-кх там. ХӀорш Ӏарбой шаьш лайш ю, дац, кхетий? Царна вообще нах хеташ яц хӀорш, кхетий? Я гӀазкхашна нах хеташ яц хӀорш, дац? Вообще. Я шайн къоман нах хеташ хӀумаш яц. Цхьа нохчийн къам бохуш, цо деш долу къамел ца го заман гӀо. Нохчийн къам хьо, хӀу нохчийн къам ю, хӀе. Просто садовый гномик ба, хӀу нохчийн къам баккха, я? ХӀу нохчийн къам ю хьо. Де, нохчийн. Нагахь хьажа куьзган чу хьажа веза, нохчичун юьхь-сибат муха ду, суьйличун юьхь-сибат муха ду, цхьа башхалла къастийта дац, нагахь хьажа куьзган чу хьажа. Нохчийн къам ду хьалха дечу, цунна тӀе Ӏалоьцуш дан, да, хӀокху хир дац шу нохчийн къомас вай развод дийр ю, дехьа сехьа хӀинца дац цуьнга дуьйна. Нохчийн мотт бийцарх, нохчийн къам ца хуьлу шу дац. И ду шуна и цӀоган кӀел кхеттарг дуй, хӀинца хьалха санна и пуьчаш боьттина, я АллахӀ, хӀун яздина, хӀун яздина аьлла дац, валбалай, валбалай аьлла дац. Тоба де аса аьлча, вайна юкъахь иштта гӀуллакх хир долуш дац уже, всё. Вайна дистхуьлу йоху нах. Шуна прекрасно ма хаьа, мел бу нах дуй, хӀокху вай уьдург ойла а йолуш дуй. Вист ца хуьлуш, Ӏад шуна мел прекрасно хаьа шуна, мел дика хаьа шуна. Цундела и цӀога ду хӀокхеран эчиг дац, курдюк. И эчиг хӀун дийр ду ца хууш. ХӀинца тӀаккха до юбка ю охьаювлуш, халла сецош каетташ дац, подтяжкаш, тӀергаш тийсина дац, цин-цин охьаювлуш гуш. И ване юбка ю, тӀаккха хӀун хир ду те положение, хьеревлла ю дац. И миллион дӀа меттиг йоцуш лелар ю шу хӀинца. Хьан кӀеда тӀехьа дугур ду ца хууш дац. ТӀехьа а доьхкина наха и миллионаш дуй. Мича Ӏуттур ду ца хууш, хӀинца лелар ю шу. Йовда меттиг йоцуш, хӀара дуьне мел цхьа дика-м ламан хӀо. Бовда меттиг ма яц и яхана. Просто интересно ду хьуна, дуй, юбка охьайоьжучул тӀаьхьа. Вообще, дуьнен тӀехь бовда меттиг яц царна просто. Ойла е. Нохчий иза дуьне мел ду бу. И хӀинца проблема. Иза нохчий дуьне мел ду бу, нохчашкахь паспорташ ду, дуьне мел ду дӀасаийдеш. Багахь мотт бу, исна ахча ду. ХӀокхеран и хечаш охьаийзо цхьа проблема яц, хӀокхеран шатӀаӀин гӀала юхуш ю, хӀокхуш гӀазкхаш маре бахана, хӀокхара гӀазкхаш цӀий цхьаьна йина йолу гӀала хӀинца юхуш ю. ХӀинца и гуш ду царна и юхуш ю шайн. ХӀинца мелла сиха, короче, шайн и гӀала йоьхчул тӀаьхьа шайн и цӀоган кӀел беттан болу, мийра беттан болу нах бац ма дара дийча. Уьш хӀуъ дина кхийрийна, бовдийтина шайга цхьа хӀума далур ду моьттуш. Цхьа а да кхелур вац шуьга. Цхьа а да гӀодур вац. Видишь? Шу жӀаьла дӀаяьлла шуна уже. Так что, Сан киснахь израильский паспорт ду, французский ду. ХӀокху дуьнен тӀехь суна ваха йиш йоцуш меттиг яц сан, да? Цхьа виза, цхьа хӀума а еш яц суна цхьана метте. Кхин со санна мел дукха бу, да? Цхьа а проблема яц. А шун яц цхьа дика. И дойда шу гӀурдерг единственное, Дубай, Турция гӀур ду шу. Цигахь цхьана цӀоган тӀера дац, и Ӏедало, ян запрос ма йина дац, мичча дӀалур долуш хӀума шу дуй хетий. Хьовса, собар де аша, дуй. И вай къамел дина, хьале представить де, сахьт ладуьйгӀур хьан хьуна полная запись. И чӀогӀа дика къамел ду, амма ладогӀа дезаш къамел ду. Ну, цхьа прирождённые болтунаш уьш ю, ле, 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 иза бер, микрофон. Дика чуьра ца соцуш, йитӀийна дона. И баг мел. Аллах карахаийна, цуьнан трон тӀехь хиъ Ӏаш верг ву хӀокхахь. Осторожно дийцалахь, и ламаз ю иза. Ламаз карара ма далийталахь, ламаз карара ма далийталахь. Куьйгаш дегочуьра соцуш вац со шу, Аллахах кхоьруш. Бала, вагор ву, Аллах, вагор ву. Собаре до, цӀе йогӀун тӀехьа, цӀе йогӀун ду, хьаллет цӀе йогӀун, леташ йогӀун ду. Картина, цӀе яьлла хьуна. Жоьжахате чу ийзош, жоьжахате чу ийзош, короче, портал лаелла хьуна тӀехьа. Албуракъ вай Мустанг ю-кх вай, Албуракъ. Шу пайхамаре ишак ю, вайнаг Мустанг. Кольчаш хийцира яц, кольчаш хийцира яц. Полностью. Им ял чехкечу, ха? Эц Аллахе нир дӀаеттуьйту моьтту суна кхерийна. Штыр бойла, а шу хеза. Полный штыр бойла, къастан. Пятая точка, а, ба. Цхьана хенахь Путинс кхерийна метта вохуш вацара. Миск ба? Миск ба? Цхьа положение. Миск ву. 47-й сура, 7-й аят хьаделлахь, гӀо доьхуш, и шнир юкъ. Нис тар яро вай дамо вай тӀеязйила зиснаг. Помогите Аллаху, и Аллах непременно поможет вам укрепить ваши стопы. Стопы хӀу ю, стопы хӀу ю, собаре, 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 стопы хӀу ю объяснить де, да, ца вуьйцу, да ма гӀо, да ма гӀо. А, буту, и стопы шу, стопы шу. 99-й стопы шу меца. Фристайлинг. Фристайлинг. Али, эй. Ӏад тӀе дӀайолу аьлча, Ӏад тӀе ма ца Ӏаш. Ба, и ма дуй, два. Собаре, собаре. ХӀинда, Ӏад тӀе дӀайолу со. Ӏад тӀе хӀинца кхолет. И чишан шаьш хишета. Буту. Хаттар далита, хаттар далита, буту. Хаттар кхолделеса. И стоп шу, стоп шу. Хорш бой. Ага. И укрепить стопы барка. А, стоп шу. Хьадисехь, это не я убегал, это моя задница убегала, бохуш. Хьадис ду-кх, пайхамар боху, стегази. ТӀаккха, кӀажош дуй, Аллахе цхьа спецзадание вуй. А, тӀекхаьчна, например, кафири зуда цунна Аллахо магийна-кх, буьйсанна чу иккхина кафири зуда дӀайига хьожу цунна наложница. Кафиро тӀаьхьа а веана, тӀехьа таӀӀана штир булар боху. ТӀаккха хьо цунах так, кӀажош чӀагӀ ма лой. Это. Пассан хьал кегий долуш дагадогӀу, целый день когаш Ӏуьйра хи тӀехула дойтале, ца дац? Когаш Ӏуьйра яьлча, тӀаьхьалуш йолу стопаш, и стопаш ю, и стопаш ю. И ду-кх. Всё, баркалла, жоп хили, Дела реза хили. Ну, знаешь, мича боху, со лийчо. Жихад дӀакхайкхадайтийша вай? Ха, лете. Давай, хьаллате камер. Кафирша, жихад дӀакхайкхадо вай. Тепагалш. Нохчийн кӀентан беллера тӀехь, бля, шу суьйли гезари, блядь, шу хӀун дан дагахь ю, шу гӀунки, шу проститут, шу татар, шу монголш. Давай, хьаллате, бля, хӀу. Татарш нохчашал кӀезиг бу. Я суьйли бу нохчашал кӀезиг. Хьал, давай, ваша очередь, бля. Проститутки, давай, жихад объявим всем кефирам. Первые нападём на кафиров. Первые мы будем. Давай, ал. Хьаллате. Жим-жим, да? Жим-жим, жим-жим. Эцко жим-жим, да? Шу пайхамарца тӀулгаш хьаькхнарг, иштта чӀагӀлуш, дӀахецалуш лаьтташ дуй шу, и ала ца даьхьаш. Нохчийн кӀенташа-м элира. Это. Тмин даьтта хьакха деза. Даьтта хьакхаш тӀера боьлча бон дӀахецало дарий те бая? Уьш чӀагӀделлачохь лаьтташ ду кхернаг. ХӀор-хӀор шайна зе дийр долуш бац. Аллахо кхел яраш. Хьаллакхе. Даьтта хьакха. Даьтта хьакха, цхьа курчка эмкал чишмел. Тминна масла хьакхаш, цхьа а кхерам бацара, тминна масла хьакхаш, даже геморройн лечение хир ю. Цхьа хӀума хир дац. Пайхамаро любой хӀуман лечение ю аьлла цо. Кроме смерти от всех болезней. И народ зудта долчу цхьа литр и эцна вуьйцуш хилийта, моч хӀусаш, я геморрой лечение, хазахеташ гӀур вуй цига, са хилалц гора оьхуьйтуш, ший варий, мохь оьхуьйтуш варий боху. Самукъадолуш, ца лелла шуна вай пайхамар цигахь. Шен геморрой лечение вахана хилла. Жуьгти махка муха боьдурш? И накъост туда вигина хилла те цо, свободе, и накъост туда вигина хилла те цо. Ну, массанна йолу, короче, цхьа, хьа ца валуш, ла гитуьхьа хьавало, тӀулгаш хуьлуш санна, мича гӀо доьхуш, зудта хьалаваккха везахь чу накъосталлаш, цхьа мохь тоха, букъ тоха, иштта дӀа а верзийта. ХӀокху юкъара ара а ма вала. Но кино чохь гиний хьуна цхьа? Жинший, цхьа иблисший, дьяволший. Властелин колец цу тӀера яьккхина, хӀара ю? Гонда туьха духкий, цхьа хӀун аьдинг, цхьа знакаш цу юкъара ара ма валахь, оха цхьа дьяволш. Иштта кхерайна, охьахаьна, хӀокхо хилла кхин котам, шен бусалба ваша яц, шуна. Цуьнга хьуьйш Ӏина хӀокху шен вешин пропер лелош Ӏаш вуьйш хилла. ХӀокху пропер лелийна Ӏаш бу, хӀара хьуьйш Ӏаш ву цуьнга. Нах яц центрион. Пайхамар ма ца вала. И накъост туда вигина хилла хууш вац со центрион, цо цига дац. Ва и хьаькхна долу сиззан уьш дийха хӀунда ца бойла? Вот цунна тӀехь ца песок тӀехь просто хьаькхна долу сиззан. Вай, хьуна, со вега нис кино юьйцуш ма вара со вега, но фантастикаш ца вара церан. Цхьа гонда туьха а тосий, метта ма валахь со хьуна олий. Иштта движение хилар ю. Жинаш, иблисаш и ца кхийдира. Так. Холодильник ястуш ю. Кафирш холодильник хьовсур болуш бу бац иза. Хьо миша ву, хьо вега хьакхойкху, ладно. ХӀара ду со ваьлла-ваьлла дуьйцуш дуьйладелла. Холодильник неӀмет йоккхуш хьадоху. Мел сема ду ала. И хӀинца и хилла йолу и илли дацара ас хӀоттаде аьлла долу, Рамштайн хӀоттийна долу Баваки тӀехь вай нохчий. Оцу тӀехь ламан хӀо и ца маьрша аре олуш дац, хезира хьуна цо, дац. Иза картанаш тӀехь вольная степь аьлла ю-кх и хазаре, дац хазаре вай. И цуьнан цхьаьна и лаьцна яц вай илли цӀа, и степь, и цара юьйцуш йолу гӀазкхаша. Цо гӀуллакх цунах. Вольная степь бохуш ю-кх цара и. Маьрша аре олуш дешнаш дара-кх оцу. Маьрша аре, хаза аре бохуш вай, да, йиш даг йогӀуш. Иштта ма маьрша аре, хаза аре бохуш. Цуьнан даг иза. Ну, ара волу, волу, да, суна бала вер ву, да, ас хьуна буьйсанна хьан нир йолуш йила, хьо чуьра ара волуш вац, хьан волу ара волуш. Декъала баьтти нама. Бусу а дӀаволур ву. Адольф, валла, сайн цӀе тиллина. Муджахид ву, младший. ТӀом бина вуй, тӀом бина вуй, Адольф. Ой, ас мел чӀогӀа лата Ӏамийна, хӀа, Дела да, тӀе кхийсалуш летий, хӀа. ХӀара ша хаза, тӀаккха оьрш Ӏад дити бо, акха даьккхина, короче, борз санна тӀелеш. Донаш, мича даьхна? ТӀе кхийсалуш летий, хӀа, аса. Вообще, юхадалар. Дела, борз санна лата ма Ӏамийна ас. Ну, хьан вай вал, кхано ас бала шиъ даьлча хьо. Иштта йоли, битта йоли боху хьо. Лерика дац, давай, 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 давай. Всё, пошёл. Ши тӀе давай буй оцу. ДӀабуьйш ам бац. ДӀабуьйш, дӀабийшиш йолуш ам бац. ХӀокху хенахь 45 даг чохь волуш эфир маца гина шун дела. АллахӀа дӀабаьшшаг ма воккху камера латана Ӏаш, дӀабийша йиш ма. Хасиев, хӀу яра хьо, Майрбек яра хьо, хӀу яра? ХӀу, миллион доллар сов даьлла хьуна, даьллий? Хьан даита? Собар де, миллионераш бу уьш, бу и тайпа. А, бу. Хасиев вер, цхьанни чохь миллион доллар веш, цхьа а вац. Массо а дуьйна, деши битта веш. Уже дӀа меттиг боцуш. Бу буй ма бе. Шу чохь мел верг уже 2,5 миллион туьйра шу вуй дийнахь. Де да, шей де да. Пидораш. И шу пайхамар бо пидар во лелиннаг ду шуна. Ас бакъал ба. Кто там мстит за меня? Тобой дам 70 путани. Бо, шу пайхамар бо пидорас волу. И ма ду вай кху чохь дуьйцуш дерг. А Хасиев Майрбек, хьан кӀант вац, сан головка баккха вац сан хенара? Юха ша боху, да, плохо мы поступили с ними, аьлла, бая. Мы поступили несправедливо по отношению к нашим товарищам. Туьха бала, ворхӀ стаг тӀе а воллийтина, вукхай, кафирш тӀе а воллийтина. ХӀета кӀел а кхоьссина, зугӀа нохчи муха бу кӀел кхуьйсуш болу, суьйли пидораш яц хӀокхара и дин дуьйцуш. Вуй, вай, нийса дацара вай накъосташна. Ялсамане рай гӀур бу аьлла. Хасиев Майрбек, хӀара го? Ас иштта шу АллахӀан боьллан болуш тӀера булур бу-кх, а миллион доллар гучунна. ХӀета хьавайта. Шайн ден тӀе гӀойла шуна, юха яьлла шуна кхоха. Стаг боьрша яц юха яьлларг. Ну, цхьа хӀума ду хьуна, Хасиев Майрбек. И къамел хьо пидорас ву, хьайгара деш доцу ван хаа ма хаьа, хьуна миллион доллар цхьана тӀекӀал диллина гина хир ду иза, йо до тӀекӀал диллаьча. Ахь хӀунда лоьцуш ду хьан цига? Хьабар, хьаьнгахь ду и, мича кӀенташкахь ду, кӀентий кийча бу. ХӀун Нохчийчохь миллион доллар дала иштта нах ца карабо шуна, ца карабой, ша верг иштта. Деши битта вер шу Нохчийчохь. Шайн пайхамар йолу пидораш ю-кх шу. ХӀинца дукха миллионаш дезар ду хьуна къанбан. Дела, Дела деза. ХӀо чохь мел верг ве. Шу бале даалур ду шуна, шу миллионаш шуна тоьар дац шуна. Но ша болу нохчий байлур бу шуьга. Шуна миллионаш тоьар ма дац, миллиардаш, триллиардаш тоьар ма дац шуна. Пидораш. ДӀакхойчу вай, вадис. Миллион доллар, яккха ма дац, 80 миллион рублей дац, яккха мел век. Ва кхар шина кхана день рождения бохуш. Шина кхана день рождения бохуш. Машинаш ю-кх цига ваяккхийш ю. Не, вообще, аса мел век ресторане ваша дӀадер ду, дика сарахь, там шина кхана. Дер ду. Так, тем более вай хӀара, мила вара хӀара вай? ХӀун юуш ю? Крабаш юуш ма вацара, мила вара и суна лерг юха тӀара деш? Брокколи, брокколи, брокколи. Лобстерш ю. Лобстерш, а? Ва, церан название дага ца хаьа суна уже, вообще, суна хӀун ю ма ца, ай, лобстер, чу ваьлла хьажа, со вайна уже йицъелла. Ну, и лобстерш юуш дӀа вара кхой, бидна, чишна юуш а баха со, бетта, метна, массо. Шой цкъа первый чу веача, вайна ахча веши. Вай цигара цхьа зударий бу бохуш дари шу аьлла, шуьга ахча дӀадолош дага долуш, дӀа мо йолаелира. Де да, тех деш. Шайн пайхамар сан милосердный ю аьлла, чу йохуш я, милосердный, милосердный ши. Это ара йолчен, ара мо йила. Бамба, я кӀант туьйсун хаьа хьуна. Бамба, иза кӀант ву аса аьлча, хьо чу лелаш бан. Са гира ваьш да вац. Это, Бамба, Бамба таппа, я моя, Бамба тенга. Опущена ма вина Бамба вукхар шеш. Полный ранг опущена. Межидова, Межидова чу лелаш язар. Но, Шелар Межидова ри, пидораш. Шелар Межидова, шу хеши, шу шаьш пидораш ю боху шуна, со тӀерло ву шун галанчожий. Шу пидар яц, цо чуьйраш хезаш ма дари шу. Нохчийн зударша наложница бийр бу бохуш, къамел дина шу пидоразо. Шелар Межидове боьрша мел волу стаг пидар ю боху ас. И шайн пидар йи, хӀокху чу а яьккхина. И къамел дац, тхуна хууш ца дина, тхойгара ца дина, оха пурба делла ца дина алалц, Шелара мел йолу Межидов пидорас ю боху ас. Хьо кхин ас цу юкъахь мила вуьйцу хаа хир ду хьуна? Комбат, хьо Межидов, хьо а пидор, ахь балха ялийна ма йий и пидорш циге. Хьо а вуьйцу, а просто хьан цӀе ца йоккху. Ну, ас и пидор зударий буй, ас хьан зударий, шу зударий, хьо чохь цхьанний зударий цӀа бийцам бац, шу Аллахье наннам дина ас боху дийш, Аллахьтан. Ну, ас зударий ца бийцам нехан. И къамел юха эцалц, шу Шелара мел йолу Межидов боьрша стаг пидорас ю боху шуна ас. Галанчожера тӀерло ву шуна со. Шуна хезарий? Шу пайхамар боху пидоро, как раз таки и шу Межидов Муслим йогӀу чу аша хьаоьхуьйтуш йолу. Франция Ӏаш ю. Галилея. И полностью ладуьйгӀу бара. Дера дуьйгӀу Ӏайла, и шина таг дац, и цхьа хьенех бохучо, и цхьа, милорара, Вассерманс, короче. Дуьззина кху сахьт цаьршимма дай, и юха цул тӀаьхьа кхин тӀе и хьенех боху, кхидӀа къамелаш деш, цхьа фантазировать деш, шайшигара генаваьлла къамелаш дира цул довала. Межидовара Шелара, шу хезаш дуй? Седа дуй шу? ДӀа ма ца дийшаш шайн декъора яш. Шу кхоха а вай шайн декъора. Ва, буту, хьо дукха вахарг. Ацел половой органаш ма йийца, шаьш Франция хьаяйтина йолу Межидов Муслим, шайн пидорас. Цо дина долу къамел дуй? Цуьнга чу шен табло гойтуш, ша нохчийн зударшна дина долу Бамба боху канал, вайгахь канал чохь ю шуна. Хьо чохь бист мел хилча зударий, наложницаш бийр бу бара шаьш. Хьо чохь болу нахигахь зуда юьтуш берг, цаьрга зуда юуш берш нах яц бара, церан, то есть сунтхой нах яц бара хьо чохь болчеран. Так что Межидовара Шелара, со шуна тӀехьа дина ву шуна и къамел юха эцалц. Шуна хезарий? Шелара мел волу Межидов вуй, со цунна тӀехьа дина ву шуна и къамел юха эцалц. Хьо а хезаш ма ву вуй? Чоьш. Шуна хаьа шуна ас шаьш. Волчо, хӀара хьайн ваша боху пидорас яц? Саца хӀунда ца йо аша, блядь? Иштта-вуьшта сацор хилча. Шаьш иштта Дела, жен доьллера ала, вираннаг доьллера ала, шу суьйли цигахь долуш ду иза. Вир тӀедаьллера шайн луъург али, юха хӀунда ца оьцу иза? Шу эца де кхана Ӏуьйранна, хӀора тайпана хьалха ракам латта езар ма ю шу. Шу вуьшта Шелахь юьтур ма яц. ХӀора нохчийн тайпана хьалха ракам латта езар ма ю шу, и цхьана пидорас тӀехула. Шайн цхьа пидорас хӀунда ца сацайо аша? Тхо шуна, блядь, иштта даим шу гӀазкхашна кӀега мотт хьоькхуш шу Ӏийча, нохчий бойуш шу иштта дӀале, цунах гӀуллакх хир ма дац. Юха шайн цхьа кӀега Ӏуьрг юха ерзае цу дин нохчийн къам сеточул шайн цхьа кӀега Ӏуьрг сацар гӀоли ма ду шуна. Ша пайхамар боху пидорас яц, и цхьа пайхамар боху пидор сацинехьарий, миллионы нах маьрша бехаш хир бара тахана а дуьнен тӀехь. Шу пайхамар боху цхьа пидор тӀехула миллионами нах белла шуна. Цунна цхьанна питана тӀехула. Иццал йоккха пидор хилла шу пайхамар. И ма беркат доцуш буй хьакха яц, шен дейша йоӀца, шен накъостий йоӀца, карабаьхкина нехан зударий тӀекхийдаш, буьйсанна чулелхаш, нах байа, ша ма цхьана йогӀана яц, багара ши черг яьккхичарна чуьра араяьлла яц, те газа. Иццабале, хьилла ца. Буту, и ши бронежилет йо, тӀе таг вун хаош хула, цу дарья, хьадолу дарья. ТӀе тӀе ворт да, аьлла, там, вавен, тӀе ца кхи хаош хула, дополнительно. Стаг ца хилла шу пайхамар. Стаг боьрша. Дела да ца хилла. И пайхамар къобал веш верг. Сан да валахь, хьенан да валахь, таг хеташ вац со лично. Представь, Дербенте дӀавахана 40 асхьаб вац, иштта ши бронежилет йо, оцу тӀе лаьтташ болу, уьш дӀанисбина болу, ма чӀогӀа хьаькхна хир деза цара. Дезий, а? Вай, аса бойтуш, хӀунда аьлча хьала бойлуш, и уггар чӀогӀа, и вай дайша как раз таки, и дӀаело, дӀаяьлча шнир балед. Хьайн хазаьна хьавалве олу, дӀахьажош ма хилли, ваийтина эпсар вац. Вала хьайн хьаькам хьавалве хьо бале, вообще таг яц, хьо лай ю олу. ХӀокху как раз таки вай дайшна хууш хилла хьенан баш беза. 40 генераллиг нир яхийтан, 40. Цундела база и ши хьалха предводитель сан шиш бронежилет чу хилла ма бай, уьш тӀе дӀалойчун ши эскаран, а? Вот, представь, не? И муха белла уьш дуьйцуш дац ца кхаьлла, ламан вай, уьш хӀунда ца дуьйцу те, муха белла аьлла, истори хӀунда ца юьйцу те цара? И ма-дарра дийцуш, хаза хир дуй. А Буту гӀенах гиний шуна цхьаьна дела да. Валла как? Дела, су хул гӀенах гина. Я аш телефон хила латина виси са дац, наб бакъйти суна. Вай гӀенах цхьа ву денина, денина, короче. Уже Буту, ну, уже гӀенаш гадал дали, цхьа гезиг сбавить ещё вай. Кхоъ ма даьлла, кхоъ да. Я, кхоъ даьлла боху. Ца даьлла, хӀинца ах сахьт дисина цо. Ах бан. Яхка, шун кхоъ даьлча мег боху. Буту, ага, и бусулба дин чӀогӀа иштта дуьйцуш, и 40 асхьаб муха велла, и къайла хӀунда даьккхина аьлла хета хьуна, Аккари, цига. ХӀунда велла, цхьаммо дуьйцуш дац кхин, муха велла. Суна нир кхеташ, хӀунда ца дуьйцу? Цхьа резко, цхьа ларт яа хӀума Махкал дини, махкал дини. Резко цхьа хьенан яа хӀума нир кхеттар ю царна 100%. Цхьа хьенан жуьйт яа хӀума. Не, и истори юьйцуш яц цигахь, зерат ду бохуш дац, тӀе йохуш нах бу, хӀорш муха белла хӀун хилла дуьйцуш дац царна, дац просто. Эхь хеташ бу. Пайхамар ма хилли чӀогӀа эхь хеташ. Керла даьллина нускал санна эхь хеташ ву ца бара? И цхьаммо хьехамашкахь. ЧӀогӀа эхь хеташ. Розный хьажу йохуш, тӀема кӀелара. Пхьаьрса кӀелонаш, куьзга санна къегаш. Бра, и муха эр? ГӀош, гӀош ду бара къегаш ду, гӀош. А, гӀош. И дийца хуу Дела да суна, йо, даг ма ца догӀу. Дийца и чу биллам бу сан и хьехам. Сирла ба, муха ба? КӀай чоп санна. КӀай чоп санна. До цхьа законна путана дац до борделера. И сан описать еш ю кхара пидар, пайхамар ю бохар. Дер да, шай дер да. Ламан йолуш йоцуш, дукха дийцуш, мотт баьхье дерза дуьсу хӀума. Всё. Мел лардан деза. Ассаламу алейкум, товарищи, чумные бациллы. Всякая нечисть. Маршал ду шу, короче. Бацилла олуш я темаша дагавогӀу суна уже. Марш ву. И вай истори яц, ламан ву, Буту Ӏарсиш. И вай истори юьйцуш волу нах, цхьа гӀумкий, цхьа нагайчий, цхьа хьаннийн ю ца хууш йолу Белокуров вари, Сицилинский гӀар бу-кх вай истори вахьуьлуш, муха хета шуна, дац хӀинца? Нохчийн истори вахьуьлуш шаьш бу. Фольклор, хӀунда динг историк, хӀунда динг мила ву ала, тӀе бетталуш, шайн чӀирхо тӀекхача нохчийн наной нуьцкъала накхой биъна бохург, укх историк, лингвист, публицист. Во, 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 и баккха ас вай. Вассерманни, Муслим, уьш бу-кх нохчийн истори вахьуьлуш ду шаьш баккха тахана передача юкъ, Буту, муха хета хьуна? Эла, суна, бакъде, аса дӀааьлла, Анзор ву цаьрца цхьаьнаветталуш верг. Масхадов суна нохчо хета. Ну, Анзор, хьо-м ца хета суна, я тагга, я нохчи, я те, я боьрша. Хьан да вийнаш бу-кх уьш шаберш. Хьоьга дӀа а аьллера, хьоьга объявление дӀа а яьккхинера. Цхьа аз царна юьхь-дуьхьал шеташ тухуш видео ца гина суна, я царна тӀе дӀалуш, я цхьа, вообще цхьа а къамел ца хезира суна. ХӀара къамел хӀун къамел? ЦӀа баха хьан бахка йиш хир ма яц тӀаккха. Буту. Дела, аз боху, Аслан Масхадов, да, я что, суна и нохчий хета. Суна и нохчий хета, суна ала хӀума дац. Но хьо юй Масхадов Анзор, хьо тагга яц, я нохчий яц, я ши копейк мах бац хьан. Хьуна бӀаьннашкахь, хьан да ветанче, дакъа мел ле, хьо царна, цаьрца бац, хьан гӀовш етталуш, лелаш ю хьо петух. Хьо-м яц таг. Я нохчий яц хьо, я таг яц хьо. Я ши копейк мах бац хьан. Хьан ден цхьа чо бала таг яц хьо. Это. Малайзехь, Малайзехь лелалур вац, Малайзехь лела ма веза, Малайзехь ва дуьне мел ду дац. ТӀаккха цӀа а йолуш, хьа а йолуш лелаш ю, цхьа а мостагӀалла дац, цхьа кхера, цхьа хабарш юьйцуш Ӏаш ю кхуьш, дуй. А, дац. ТӀаккха кхин цхьа хӀума а эр дара ас. И жовхӀаре бераш, шу хӀу, шайн ден коьрта тӀехь а болу, тӀетийла цхьа аш ду шу. Шу хӀу, нер яьлла шу цигахь, жуьгтийн махкахь долуш, а йистхила йиш яц шу. Шуна хӀу хилла? О, аьлла Дудаевас дис ца хуьлуьйту шу. Вий, бака ма яла шу. Вий, вий, вий. ДӀаловчкъа. ТӀе а, иштта хьа а тухий, кху а, ка а беа, тӀе а дӀаерзий, лаьтта болу корта. Дер ма йолу шу, елла. Хьо кхана Ӏуьйранна цу жовхӀарийн кӀант ву аьлла, эхь хетар дац хьуна, те газа. Шу хӀун деш Ӏаш шу цига? Израилехь, ей, шу, блядь, шу хӀу маьрша ю шу хеташ? Шайн ден къам дитиш, къоманам нахрен ма хиттахьара шу, тӀе шу хьайн ден тӀе гӀо до, ца дуьйцуш дерг, ца хезаш ду шу? Жихад кхайкхо, жи шайн нана мукъана сацеш нахрен? И шайн нана яц коьртан галъяьлла йолу, со старостью, со временем хила, и мукъана сацеш, и мукъана сацо нах йий шу цигахь? Жихад, хӀун аьлла, шариӀат, бусалба дин, цхьа бале клипаш хӀиттош. Кукухе поехала ваша мать. Шайн нана мукъана сацеш на время, хӀара бит дӀаберзалц. Вообще могуш дац шу нах, блядь. И дин шайн цхьана метте доллиш, нах, массара а. Шен тӀехьа доллиш хӀораммо и дин. Шу динца нехан кӀезиг бала бу. Кхузахь вопрос. Дин лелош ма яц, шаьш цхьана дин лелош яц. И ду, асе, новкъа дерг, и ма ду, вопрос национальной безопасности, хьан дин, хьан тӀехьа, хьан да-нана, хьан йиш-ваша, хьан доьзал кхузахь буьйцуш бац. Шайн тӀехьа доллиш шайн кхетамаш, шайн динаш, шайн ша долу святой хӀума. Вообще, шу могуш дан дуй шу нах? ХӀо къоман тӀаьхьарий шанс яц, кхин вообще хира йоцу, хреново туча сотни лет дер ду кху юккъе. И шуьга дӀайоккхуьйту йиш ма яц, шу нен цхьа мечташий, шу нанна цхьа лаарий, хьан ден цхьа лиънерий, хьан девашин иштта хеттарий, хьан сунда чӀогӀа бусалба варий, хьан нен да чӀогӀа ламаш деш варий бохуш. Кхунах ловза хан яц вай. Шайн тӀехьа дохкийша ша долу ламаш, и маьждигаш, и марханаш, ша долу сагӀа, ша долу святой хӀума шайн татти тӀехьа а доллий, шайн чохь леладеш, национальный вопрос долчу ца дуьйцу и хӀумаш. Хьан ден-ненан кхетам ца буьйцу, сан ден-ненан кхетам ца буьйцу, берашна луъург ца дуьйцу. ДӀабоьду уьш цига до, шен меттиг ю церан. ЦӀа дерза, цӀа дерза, цхьа нах хила, блядь, ца хьалагӀотта, блядь, таг таг хила, зуда зуда хила, дӀагӀур яа яц те вай кхин. Хьала, хала ду. Таг хила, хала ду. Зуда хила, хала ду. Россия диъ ду, 44 таг ву хӀокху чохь, хӀуш лаа буй? Маршалла ду массаьрга, цхьа хӀума ала дара со. Маршалла. О, маршалла, Ибн Маймун, хӀун ду цигахь? И, короче, Буто чӀогӀа дика вистхуьлу. Просто до того хазахета суна. Просто и эфирш яц хӀинца. Цхьана выложить еш, цхьана я дӀаязъеш и шолгӀачу дийнахь, может, цхьана дӀасакхосса луур ду и. И чу кху ссылка кхосса, йо, дера ю-кх, дера ю-кх. Йо, на ссылка, радио Маршо чу тосур ю шуна ссылка. Не, вайн дицло и Рамштайн, и хӀора дийнахь боху, сан чу нахо чохь ладогӀа йиш йоцучарна, баккхийчарна, шайн чу боху ладогӀа хир ма йий, и канал. И важа временный тормоз. ЦӀерчу дукха къамел дина шуна, и YouTube чохь бен ладогӀа, шуна чу бахка йиш йоцуш нах бу шуна вай шортта. Вай бу дера, хьо ша тӀехь телефон ечу, хьо сийсара чу чохь варий, ахь царна поддержка. Йоккха стаг, соьга тухахь телефон? Соьга тухий телефон? Тухахь, цхьа звонок е. Позвони мне, позвони. Эфир, позвони мне. Ради Аллаха. Ради Аллаха, позвони. Цхьа звонок еш соьга, ради Аллаха. Ас интервью ло шуна. Пидораш, и ша йолу выложить еш вай мел дина къамел. Соьга тохийша, зударшка къамбелла нахе ца етташ. Соьга тоха. Со ма ву шу хӀора дийнахь шу Аллахьан полный тӀе дӀалуш, соьга тохийша. Ма етта баккхий къамбеллачу нахе, баккхий зударшке, кегий зудар, ма етта телефонаш. Суна хьан адрес хаий, хӀунда аьлча ас выложить йи, последнее предупреждение. Йоккха стаг, ахь мел дина долу къамел соьга хьакхаваьлча дуьйна, и ша болу мехкарш, и ша болу баккхийчу наха, ас хьайна цунах мел букет ю хьажа, ас хьайна цунах мел бала бу хьажа, ахь и нах буй, шайн мнение дӀаала, ас хьайна цунах мел хьовзам бу хьажа, ахь цаьргахь латтош йолу и террор йий, хьо-м петушок яра хьо. Хьо до тӀехьа дойтуш гуча а яьлла, тӀехьа деш, хьан видеош дӀа ца гойтург болх беш ю хьо. Яц, яц и йоккха стаг? Яц? А? Маса видео ю хьан тӀехьа деш хьан гуча яьлла? А? Голубой огонёк. Йоккха стаг, маса видео ю цаьргахь? Клуб «Голубой шампур» юкъара ву хӀара. Ву дера, ву дера, ву дера. ТӀехьа дойтуш йоккха стага видеош яц, уьш дӀа ца гойтург болх беш ву шуна. ЛГБТ ца еш ма вари, со буди, ЛГБТ ца еш ма вари, хӀун ду? ЛГБТ ца еш вуй, Буто нуьцкъаш дина те цунна? Хьийзийначух тера ду и цара, хьийзийна. Изнасиловать вина? А, нуьцкъаш, нуьцкъаш. Цул тӀаьхьа дуьйна ца езаш ву иза. ХӀей, шайн тӀаьхьа шу со положение. Собаде, ламан ву. И нохчийн истори язбеш тӀе, Нагаец Муслим СС, Белокуровый, тӀаккха Сациталинский, цара и нохчийн истори охьайилларца хӀун ду те, тамашийна хӀума ду, дуй? Анекдот ду хьуна, бакъдерг дийцахь, уггар доккха анекдот ду хьуна дуьнен тӀехь. ХӀара суьйли тӀехь еш цхьаъ гӀаз Ӏоьхуш санна ву хабар дуьйцуш вайна. И Вассерман вац, и Ӏалийлама противный, и цуьнан и оборот. Ӏедал шо вайн мел хала хета, вай кара догӀур долуш дац аьлла, уже дог делла бу, буй ла. ГӀалгӀачо дог ма дилла бара, мегар дац, короче. ТӀаьхьа ладуьйгӀур я, тӀаьхьа. Представь, чохь кху а дис ца волуш, Ӏадда а Ӏийна, 4 сахьтехь ладоьгӀуш, Ӏадда а Ӏийна, юха и араваьллачул тӀаьхьа века волу. Метта и чохь волуш вистхила везаш ву иза. До турпала аьллари, оцо делла гири, он хӀинца ша вега кхо шо хьалха демократ, шу ма йиш йоцуш, хӀинца ша вега демократ ма хилла вай хьала, аьлла хезири? Короче, оха царна дийцина ма цхьацца йолу заметкаш ма йинийла, ас ладуьйгӀуш волуш ду, кху суна дицло хӀума. ХӀара хьенех ву дуьйцуш, короче, я, это минута 36 яра цигахь, да, примерно, если ваха. ХӀара вац, случай яц, дагайогӀу, халиф, короче, халиф вахана, етташ ялахь, и халиф куфр деш вацахь, цуьнан слушаться де аьлла. Иза тӀехьа, И бакъ дац, бар, цо бар. Басаев вац, и цӀано араваьллера, и дац, короче. Масхадов дуьхьал ваьлла, ци вахана волу, вай, иза, Дагестане вахана волу. Басаев цӀано некъ боккхуш вара и шена. Цигахь и вопрос гира хьуна цара пропустить дина, 2007 год, и Ичкери аннулировать дина, Имарат кхайкхира, и вопрос пропустить деш гира хьуна цара. Да, и ца ваьлла царна, елда, на тот момент там самукъадаьлла дара церан, и ду, и шаьш, И пропустить дина, и вопрос дала ма дара цара. Даллера, и ца лаьа, и, я говорю, сон отвечать ца лаьа царна. 2002 год яра Конституцию тӀехь ву, Вассерман. А 2007 год, я по этой же Конституции нис, короче, ещё цара уже 2006 год, я, 96 год, я цара даьккхина, и харш дац Конституцию, Идиговский, короче, траншея яц, и чу дӀаюьйду, дӀа ма бай, и бисина некъ ша берриге, 2002 год, и 2007 год, Эмират Кавказ, хьайхуш, Идиговс да, яхана по этому траншею дӀаюьйдуш ма ю, ша, И конец, полный, это печать тур, 2007 год, вот, процедуре, да? Он каждый чун ши остановка ю, да, с 96 года и Конституцию, кего его линчул, да, Идиговский, короче, разборка ша с Конституцией, да, и не он. И цера каждый чун ши, и ю цигахь, волсун ха. Остановка ю цигахь. Закаев ши остановка ю. Короче, Вассермани ши остановка ю. Тузики ши остановка ю, короче, я, аккха важу Доку Умаров тӀехь хӀоьттинарг вац, цуьнан ваша, допустим. Цуьнан остановка хӀинца я, яц хьан хетарехь, цуьнан, короче, дӀайоьдуш ю кхидӀа. Свободе, свободе. Закаев 92 год Конституция тӀехь ву хӀинца. А ву бах, но Конституция яхана, да, ву дуьйцуш. Но дӀа ма вахана иза, шен цуьнан сайт чу кхоьссина, Чечен Пресс чохь, кхин Конституция ма ю. Правка йина бохуш, да, шу дӀадолуш ма бай уьш. Къомо принять дина, 2002 год тӀехь ву ша боху, Вассерман, представь, иштта боху цо. Да, 2002, типа, вагӀий, короче, къомах чу 12 Ӏарби, короче, вагӀий шуна, принять дина къомо. Ну, цхьанне жамаӀат юкъа вац ша боху, вообще, цхьа. Ну, так, ну, иштта, цхьанне юкъа вац, короче, со, вара вац, вара вац. Представь, ногаец, ногаец яц, ногаец яц, цара юкъа нохчийн истори вай. Представь, оле, я, бо. КхидӀа йина гири оцу, цикличность истории, дегӀо волчу хенахь, нохчий, еврейш сравнивать деш гири оцу. Дер бер, дер гер. О, фараон, ой, фараон, короче, гӀазкхий бу, то есть, не, Россию, египетский фараонный власть. А жуьгтий, короче, нохчий бу бохуш, да, то есть, метта йина сравнение, шкаф, то же самое, вай. Нет, деш, Мухаммад пайхамар, суд, хьадис сравнивать деш, вай закон. ЧӀогӀа историк ву иза дуьйцуш санна дац. Дела да ма йоккха тупой хӀума ю и, да? Ламан хӀу. Мел тупой хӀума ю и, вообще цо деш долу къамел вообще цхьа, вообще тупой хӀума ю-кх и, да? Вообще. Ша Турци вахар дуьйцуш, верса интервью, и цхьа кхиниг волчу дуьйцуш вара, удугал хала ву, скорее всего. Ну, цхьа кхиниг волчу дуьйцуш вара, со иштта. И запись, и запись. Да, да, да. Попутно интервью яр иза, хьала, и хьавогӀуш волчуьра. Представь де ше, и бакъала баккхий буьйш, шаьш дина цхьа доккха хӀума ду моьттуш, бохкуш бу уьш иза интервью. Да, цара шаьш хьайиллина ящик Пандоры, секретный файлаш мел йолу ма шаьш хӀун дина ца хаьа царна хӀинца. Цхьа жима цхьаберш тӀаьхьа кхуьуш бу. И загладить дан гӀерташ, нехан и коьрта чуьра, цхьа цунна дӀадаккха гӀерташ, еш ю хӀара эфираш, да? Нах тӀаьхьакхиъний хууш, ламан ву. ЦӀахь болчарна подлизнуть да, ватар да, цара динарг хир ду, вай хӀума йийр яц бохуш, иза ду дуьйцуш ю кху. И кхо сторона ю бара-кх цо, и кхо сторона ю бара-кх Вассерманс, и кхо агӀо муьлхуш бу, Жамбулатари, Нийсойяр, Удугар, Нувар, Закаевгар, уьш хир бу хагар буьйцуш берш, да? Да, вай са гӀоч хабар дуьйцуш берш, вообще ни счётно бац, уьш гӀазкхашна бохка дан бай гӀочохь берш. ГӀазкхашна бохка а белла, короче, я, кхин хӀун ду вай, чумной бацилаш ю, ю гӀазкхий бохка белла болу нах бац, ма дадийш ду, цӀера, чигатар кашнаш, уьш вай гучудала, уьш бу, короче, цхьа йоккха курица ю. Цхьа сахьт ду-кх шу шуьга мохь-бетта, Аллахо, хел е шу шуьга. ХӀинца хеза, хӀинца хеза. ХӀинца, хӀинца, хӀинца хеза, хӀинца ма вац. Шу шуьга мохь-беттачо. Алло, хӀинца хеза, хеза? А, наушникаш тӀехь мохь-бетташ. И до, и хӀоттийна хьо чу, и нецензурная лексика дӀайолучарна сразу хьан и движение дӀайоккхуш, и он, бок, и он, хӀоттийна. ХӀинца яьлла, яьлла. ТӀаккха аса пайхамар цхьа хьадис, цхьа аят деша йиш хир ма яц хӀинца. Хир яц полностью, цензура йина хӀара чохь. И пидорас иштта и хӀума волчохь пип-пип-пип олуш, хьан яц, яц? Да, хӀинца волчохь пип-пип бохург ван ма хезар дац, хӀо имам хьаллат яхь. Пи-пи-пи-пи, святой ПДФ, духтур, всё равно цу тӀе дӀадоьдуш ма ду. Цхьа грехиш отпустить еш, цхьа вуй хьо, чувак? Грехиш-м шорта дера вай сан. Дистхила, дистхила иза, дистхила, хьо чувак, Ӏаш ма дай шу, дистхила. Ӏад езар ду. Йоккха стаг. Муха ду, Хасиев Майрбек, хьо шнир, хьо нис хьо яра, бит тӀе ца тоьашиг. Ну, кхин спискаш яккхийр ю-кх вай. Хасиевара хӀу проблемаш кӀезиг йолуш бу буй? Проблемаш еш ду шу дуй? Шу хӀу бая, нохчи ша долу тайпа тукха охьатаӀо гӀерта шу. А? Абалела, не истагай, да. Никого не стоит. А? ХӀара Хасиевера род тӀехаийна ву-кх со тӀе. И къамел юха эццалц Хасиевера род хӀо тӀе И хӀу йо, и хӀу йо, я, и хӀу йо, гойчи. Швабар ю? А, всё понятно, и гуш ю. Швабар ю. Хасиевера род ю, хӀо тӀехаийна тӀерло ву-кх со. Галанчожера. Хьажал Хасиевара. Шу и шнир ю, шайн старый пердун Кадыркин кӀега мотт хьоькхуш шу лелаш йолу. Путине лай, лай яц и. ХӀокху тӀехь вертеттина ву-кх со шу род, Хасиеве род. ХӀокху тӀе, тӀевоьллина ву шуна со. Шу вообще те а яц шу, я боьрша а яц шу. Шайн пийдар саций. Миллионерш болчу тера ду хьуна церан. Вай хӀинца Хасиевер вара. Хьо слава еш вара, вари Хасиев? Собар де, ас хьуна слава йийр ю. Собар де. Хотели славы, вы её получите. ХӀорш до цӀахь шайн цхьаммо кӀега ялч. Вай ездер, ас ва цӀахь хӀума цхьанне ала йиш йоцуш, хӀорш нах бойуш, хӀорш бара нахана зуламаш деш, хӀорш бара шаьш дӀалелича. ХӀорш арахь болчара иштта кхера а елла, хӀара цхьацца еш Ӏарах бара, ша вега шайх кхера а елла, Ӏийр ву моттара, собар де, Майрбек, вай хьан хлеборезка яц, хьан ебло. На весь мир популярный йийр ю кхунна. Все спецслужбы будут знать твоё вот это табло грёбаное. Ас хьуна дош ло кхунна. Хьо кхин Израиле лечиться дан йоьду ца йоьду хьажа. Хасиев Майрбек. Эмкал чишмал деза цо кхидӀа. Де, кхидӀа-м деза ду, кхидӀа 100% цу тӀехь везар ву кхунна. Хасиев дика хьош ву йо? ХӀара суьйли а тахана чу хӀоьхкуш йолу суьйли, вайн хууш ду хьуна, шу сен гарза хилла. ХӀо хьажал? ХӀара ю хӀара. Хасиев. Старый пердун грёбаный. ХӀара ю. Майрбек, хьо хӀу, хьо мацалла лаьтташ яра? А? ХӀу ца тоьара? А то гражданство, Россия, гражданство России для русскоговорящих Германии бохуш. ДӀахуьттуш гой шу? Хьайн кӀант хьаваийта, ас и русскоговорящий гражданство миллион доллар тӀе а доьлла. Хаза он Хасиев. Хьажал, Хасиев. ХӀума дӀакхо вай, хӀинца кхун биографи йоьшур ю. Майрбек Суламбекович Хасиев родился 17 августа 63-го года. Горячеисточинский, Грозненский район, Чечено-Ингушской АССР. Является президентом промоутерских компаний АЦБ и АЦА-2, короче, херня ю кхеран, петушиный бои яц. Основатель АЦБ, впоследствии АЦА и бойцовского клуба «Беркут». Владелец АЦА, хӀара ю хӀара, ша пита, хӀара ю хӀара. Хасиев Майрбек. ТӀе-тӀем дале, хьан кхо, хьан ден кхо. Ас хьан кхо, хьан ден Ӏор хьийзадеш хьазлан. Дата рождения 17 августа 1963 нашего пидора Хасиева Майрбека. Место рождения: Горячеисточнинская, Грозненский район, Чечено-Ингушская ССР. Род деятельности: пидорас. Сайт, хӀун аьлла иза йохун. Короче, хӀара ю кхара пидор. ХӀара Кадыров яц. Кадыров пидорас ю хӀара. Хасиев, хьо, хьайн кхоьхам приключенияш кӀезиг гуллинера, гуллинери? А? КӀезиг яра хьуна яри приключения? Ас хьайн хӀун хӀоттахьажа? Хьо кхин чартерный рейсаш царна хьо Европе волу ахь шастат до ца до вай хьовсур ду. Вайга хьан комментарий, скриншот, хьан аккаунт, вайга шайга гуш суна. Нах бай беза, вай вежаршка ах ду, хьош байинчам бохуш. Кхин хьо яла а йолуш, Европе агӀор я дага ма даийталахь, хьайн левый паспорт дуй, цуьнца хьо яла ас хьуна тӀехьа дуллуьйтур ду хьуна. Интерполгахь, контрразведкигахь даннеш ю хьуна, так что не рискуй. Хьайн и кишлакий Дагесрань олуш йолу, цигахь лийр ю-кх хьо. И хьайн лазар дуй хьо долу жуьгташан кӀега мотт хьоькхуш, цига а оьхуш, ахь лечить деш хилла. Теттан тӀара меттуллуьйтур ду хьуна и лазар а, кхин цхьа миллион доллар, пидор. Хазар йо, Хасиев Майрбек. Лаха дуьхьа цунна ца хеза хила, аша дӀакхета дахьара аша хабар. Хабар дӀадохьуш даийтчи, за 100 доллар, 200 доллар кхуссур ду аьлла хета суна, Майрбекигахь миллион доллар хилча. Цунна хӀумма а яц, 100 доллар, 200 доллар. Майрбек, згрев елахь кхаъ бохуш баьхкинчарна. Майрбек, хьайн чуьрчаьрга ахь сайн головка ца баккхийтахь, хьайн ден Ӏур гӀойла хьуна. Хазар йо шныр Хасиевых. Шун минута славы лур ю. Кхузахь шун тумсо яц шун, я йоккха стаг яц шун, я до хуьяраш ву, до судхочун бераш хуьяр те фамилия. Судхочун бераш хуью къотӀалгӀайн хӀумаш. Янгулбаева. Янгулбаевар бац шун, кхузахь, Хьасан Халитов вернаш бац шун, Нарышкины къотӀалгӀайн хӀумаш яц шун кхузахь. Кхузахь нохчий бу. Это кхузахь полностью шу, и до трон тӀехь верг вац шеф, шу босс Аллах. Цунна дӀабаьшшаш бу кхузахь. Это шу Путин вара Аллахе дӀабаьшшаг. Так, собаре, муха нисдо та, нисдо. Шу шеф Путин иза шу ши шефе дӀабаьшшаг ву. Путине Аллахе дӀабаьшшиг ву аьлча, ву теша? Шинни цхьанни тӀекӀалила. ДӀакхечан цига сигнал. Кхин цхьа хӀума эр дара ас. Хьо цхьа последнее время цхьа ю-ю хьаъ оьш делахь, шу кхера хӀунда ца кхоьру боху санна. Аш делахь, шайн доьзалшна, шайн цӀерашна, ва хӀун е, хьо хӀун е динг? Зачем ты жертвуешь ради себя? Ради этих всех дебилов, которые всё и так, короче, понимают, но прикидываются, ты неблагодарной смерти подохнешь у меня. Эй, а я здесь шу пидораш, я шу отдельная категория пидораш, юкъ шу. Со валарна, со висарна, со доьзална, со дечарна, хӀинццалц шаьш гатдина. Зачем? Таг яла. Таг яц. Хьо таг ца хилча, со таг ца хилча, кхин цхьа а таг ца хилча, аса хьуна бален цхьа я еана. Хьуна сан доьзална, хьан доьзална, хьо цхьаболчу доьзална цхьа дер ду моьттуш яц, дегара. Ю, ю. Ца хеза, ца хеза? Во, хӀинца дика хеза. Ас боху-м, и цхьа хӀокхеран хеттарш хуьлу кху, да, личка чохь дийца йиш йоцуш, цхьа хӀумаш хуьлуш. Что? Зачем ты рискуешь собой? Зачем тебе это надо? Ты не обретёшь славу, кхузахь слава, миллион ши, шу медаль ши, и шайга месте шайн тӀехьа йоллиш, ас шуна дӀалокху и шайга. И хаттар деш волчуьнга бара аса-м иштта: «Зачем тебе это?» Хьо таг елахьара хьуна хуур дара, зачем мне это? Хьо таг яц, аса хьоьга дийцчи, хьо кхетар яц, значит, со хьоьга дийцина дан хӀума дац. Ну, просто йо-йо, вопрос ца далийта. Хьо а таг ца хилча, хӀокху чохь цхьа а таг ца хилча, со а таг ца хилча, хьан цӀернаш цхьа а таг ца, хьан тунтхой цхьа а таг ца яьлча, хьан ненахош, сан дехош, вай массеран цхьана, цхьа а хӀокху къоман хӀума дийца цхьа а таг ца яьлча, хӀокху къоман хӀума дийца цхьана цхьаъ ван везаш вуй вайна? И цунна цӀе яьккхича, и богӀа а богӀуш, и къоман хӀума луьстуш, иштта шу АллахӀ боху, и шнир яц цо бохкуьйтуш болчеран цӀераш хаьий шуна? Шу вообще нах яий шу? И хаттар деш хилча яц хьо уже таг. Зачем тебе это? Хьо таг елахьара, хьан и хаттар кхоллалур дацара, шадерг ладоьгӀучул тӀаьхьа. Значит, хьо цигахь цхьана вон хьайн тагал лаха езаш ву хьайн чохь. Не тут искать, зачем, а в себе искать. Делахь, со таг хӀунда яц те аьлла. Хьайн цхьа иштта йо вон цхьа пол хийцити, смена пола яйти. Народ аьлла зудчун тӀе гӀой, пайхамар санна, хьайн оливковое масло эти. Геморрой лечить яй. Вало цига гӀой, цигахь хетта. Соьга ма хеттийша хеттарш. Зачем Я это всё прекрасно. Меня ни бабло, ни пидористические ваши угрозы, ни террористические. Меня это не остановит. Зачем? Церан доьзалш в шоколаде, как и дальше будут жить, что твои доьзалш будут страдать из-за тебя. И сан доьзалш бац, царна ца магатдайш, шаьш кхиош йолу шайн пидораш доьзалш, кхин доьналла доцуш, кхин яхь йоцуш йолу, царна сагатде. Сан доьзалш как раз таки выживать дан Ӏемар бу-кх, иммунитет хир ю-кх церан. Ткъа шу ша и шоколаде Ӏийна йолу шу пидорш, и мацалла тӀе хӀоьттича нир йолу. Дукха гина-кх суна шу нир оьху хӀумаш, со хьалакхуьучарна. Шу цӀоган кӀела а йоьхкина, дайша-наноша лелийна шу маминогаш яц, цӀа таг хилий, дӀа ца йоьду-кх шуна юкъара цхьа а. ХӀунда аьлча шу добытчикаш дац, шу иждивенцаш ю. ХӀетте, нахлебникаш олу шу санначарах. Шуна добычаш лаха а ца хаьа, яккха а ца хаьа. Яий, дӀателий бен пайденна йоцу хӀумаш алара шу санначарах. Изза шу доьзалш хир ю. И хало бала хьегча как раз таки, и шаьш ларбала, шайн тӀаьхье ларво, Дела, тхо дас иштта лардо шаьш. Иштта бала хьоьгуш юха ца велла, да, иммунитет хир ю церан. И сайчарна, хӀокху чохь болчарна магат дахьара аша. Шаьш хьалакхиош йолу шайн чуьра пидораш, шайх тера, царна гатдайша сан. Я те а йоцуш, я боьрша а йоцуш. Со вели шуна. Яна Ӏаш верг 100% муджахид ву. Хьалатойша Аллахьан дуьхьа. Хьасан, Хьасан, Хасиев, ю, Майрбек, хьо йий? Йоле чу йола ас насихьат дийр ду. Ислам дин чу дерши. Хойтур ду. Ислам дин чу йолу. Зо. Пиршере чуьра ца хеш ву. Ислам дин чу дилла ву цунна. Чу дилла, чу диллачу, хӀокху думаш ва. Пайхамарс Ӏайсан чу ма доллара, полностью чохь карадайта волу-кх ислам. О, хаза гӀиллакх долуш ма хиллий вай пайхамар. Ламаз карахь болуш ца хилла, хӀокхеран нана яц Ӏайшат цунна. Машалла, чӀогӀа хаза деш. ЧӀогӀа хаза хьалаволу бара. Ламаз, эхь хеташ, иштта дӀа а верзий. Иштта. ДӀа а верзий. Шен накъост луцвахь? Шен накъосте юьхь-сибат дуьхьал туьйсуш хилла, цунна тӀе хьал масаза ву. ДӀа а верзий. ЧӀогӀа хилла, до чӀогӀа эхь хеташ. ЧӀогӀа гӀиллакх долуш ма хилла. Урамехь воьдуш лаьтташ. И урамера нах бац, царна ша гича. Дела, кхарна шех эхь хетар ду, да а даш. Итт чӀогӀа гӀиллакх долуш, чӀогӀа оьзда кӀант хилла ву боху вай пайхамар. Саллаллаху. Къилбехьа ца вирча, ну ма дацара иза, къилбехьа. Цунна тхой тховтӀа ваьлча, стол даже дӀадерзо мегаш хилла, прямо КаӀбе. Ӏуьрг, Аллахе, Ӏуьрг. Цунна тхой тховтӀа яц мегаш ду, кхин цхьана а мегаш дац. Хьадис ду-кх вайгахь. 149-я хьадис, справление нужды в домах. Цунна тхой тховтӀа хьо хьалаваьллий, и прямо стол, иза КаӀбе, иза Ӏуьрг, Аллахе, Ӏуьрг а дерзина дӀатийла мегаш ду. Собар де, собар де, собар де. И тховтӀа телар, и хӀун ду те, мас башина бен. Лаьттахь тоьлуш можа, там гезго, къовзор воху. Иза Рассел, Скорпионо, уьш хьалоцур ю, хьан, тховтӀа атта надёжно ду хьо. Буьйсанна, тем более, массанна йолу. Пайхамар буьйсанна аравала ваьхьаш ма ца вало. И нохчийн гӀиллакхех чӀогӀа хӀума до, и тунцхой волчо хьаштагӀчо вала, там, тхов тӀехь биттийла. ХьаштагӀчо варан ца, сунтхой тхов тӀехь биттийла, чӀогӀа деза дуьйцу кхой, къаьстина нохчи чӀогӀа деза дуьйцу ду. И вай гӀиллакхаш догӀуш ду-кх, и ша дерриге 100 процентов. 100 процентов. И цӀе ца лоцург нохчи вац. Ну, иман жаӀап ма, цу нохчо вай кӀезиг ма ду. Да, вообще нохчи вац, хьуна и тӀе ца лоцург. Рамзан Кадыров, Рамзан Кадыров кинден. Цу нохчо вай кӀезиг ма ду, цун иман жаӀап ма ду. Куьзгана хьа ойла еш хӀума ду. Ӏарбой бен хир дарий иштта гӀиллакх? Цхьа хӀума цӀена дац, 100 процентов дац. И ша нохчий хилар дац, шеко де дезаш ду-кх вай, тӀелоцуш дацахь. Ӏарбой чӀогӀа хаза гӀиллакхаш ду шуна. Стен реза дац? Хаза хир вара, тунцхошна дуй тхов тӀе а ваьлла, и хӀума деш гучуваьлча. Ма хаза гӀиллакх ду, Айман. Делахь ша водки санна 40 градус, 41 кхин вахьа яц ламан хӀокху чохь тховсам ца хуьлуш ду-кх вай. Иккхал сахь дона, баганага, чу-то варите цара. Иштта дӀавижа беттакера сан даса. Делахь, ас хӀинца хӀун дийр ду? Хакерш, хакерш. Хачийчо тӀехь аьлла шайн, хачийчо лела Путине, дац, памперс чу волу, дац. Блядь, Дела, доккха дара-кх, Дела, да, просто суна новкъа дерг ду, хӀа, ламан вай, шайх цхьа нах оза луттий моьтту те царна, иза ма ду суна новкъа, оцу аттайкал йоккха тагил бо пидораш яц. Царна просто шайх цхьаъ кхоьру моьтту те царна, просто интересно ду-кх суна, иза новкъа ду-кх суна чӀогӀа. И видео мича выложить йина цо, суна кара ма ца йо иза. Ца хаьа суна, мича йина. Инстаграм чу йинчу тӀе ду. Инстаграм чуьра яра хи. Ссылка яйтур ю хьуна хӀинца. Хьажал лички чу, абурда. Да, видео, да, видео яйтинера суна, выложить мича ца хаьа. Ссылка яйта со, цундела ба, со, абурда, дӀаяйта. Алла реза хуьлда. Гуш ю? Хьакхаьчна, хьакхаьчна, Алла реза хуьлда. Ялсамане дакъа даьккхина хьайна гуш лаьтташ. Алхьамдулиллах, и хӀума, и Алла реза волу хӀума шелор ду со. Эн йохуш йолу 72 гур яха, и шиъ вахара хьуна дӀаяхьа тӀе ду ас. Стенга ву хьо, Буто? Муджахид ца баьхкира цунах. Доккха хӀума ду. Массанхьа жихӀад даха. Гиря, Иван Никварт, не, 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 мне нельзя твою голову. Мне твою голову нельзя, да. Только чеченцев, только чеченцев. Твою голову мне нельзя. Твою голову мне нельзя, да, Иван. Только чеченцев голову надо. Это только чеченцев голову надо. Русский нельзя, понимаешь? Русский брат ма ву. Хьабаккха аьлча боккхар бац ша, бар? Хьабаккха. Бар, хьан Коран тӀехь яздина, хьо Коран тӀехь яздина ма ду, бар, цунна. Бра, представь, не? Иван Никварт, без во бухта, нохчи. Ша урс лоун, ша урс лоун, бар, цунна, да? Коран тӀехь яздина ма ду, хьабаккха шен кварт, бар. Да, ма нереал положение хери, если. Йо, йо. Иллах аравер вуй те, йоккха стаг боху. И паш вацара, и паш хьалухур вуй те. Паш шенаг Ӏабаккхар бар шу цига, Камасутра тӀе яздина яри Ӏабаккха беза. Не, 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 Ивану нельзя ба. Иван Никварт без бу ба. Нохчийниг бе баккха мегаш ма дац, хетий? Ба, ба. ХӀара имам Шамил бо, пидорас лелах иза. Миллион делла нохчийниг баккха беш бу, хетий? Бу, бу. Ша ца баккха, ца вогӀитна. А пашиниг ларба беш бу, пашин де бег оте. Пашиниг дӀакховдич боккхар бац ша ба. Паш хьайниг чӀо безголов. Дер дел. 300 эзар адам дийна, 45-50 тысяч бер дийна, паш вон, он Аллах. Плевал. Мел кӀезга ялх-ворхӀ Хоткин хӀара вон хӀара. ХӀара Ӏагойтуш верг ба аса. Маситта Хоткин хӀара вон нохчичу. А, воде, воде, воде. И ма ду аса. Кхин церан ахча даккха меттиг а ма яц иза вайн. Иза тахана Нохчийчохь хӀоттийна долу хьал дац? Паши ларвеш, секьюрити ма вара, дӀахӀоттийна Ӏаш, дац? Паши, Паши горд мо боху ба? Паш бепиг лучун. Бепиг лучун горд мо боху ба? Паша, хьо дӀавала, хьо мацалла лийр йолуш ю хьуна, Артур. Ахьа еллаг бан, яа хӀума йоцуш Ӏаш йолу. Петухиш гребаный. Я кхарна, кхин яккха ма ца хаьа. Алло, рицкъ кхета вай. ГӀоза, и цхьа даггара Аллахе дехчаш, цхьа жӀо хьакховдийначу санна, иштта, туп ахча кховда ца йо те? Ну, Ӏайша циха йоккха хилийта, луш нерш йош. Вай пайхамар чухваьлча. Фирма Ӏаджва олу. Дац сан ца бо, ца бо, тамо. Ага. Та вена, и айчи хьадис дац сан ца бо, ца бо. ХӀинца дер декъа шай де да. Ца бо де, ца бо. И кхера дина ца вацуьйтур ду шаьш бах, кака, кхера дина ца вацуьйтур ду бах. Лоцуьйтур ду. Дилдигай. Вай дӀакхойчу. И къобал деш верг, сан да валахь таг вац боху ас лично. Сан шуна ас бац, ас бац цӀе йоккхуш, тхан да Ӏийса валахь таг, таг ца хета. Хьайн да валахь, сан да, хьайн да, хьайн вари да, хьайн де да, сун да, нен да, со вообще таг яц, и хӀума къобал деш. Ас сан эр ду. Шайн нир оьхар ю-кх шу. И соьга ма ала, хьайн ала йиш яц, и мичахь де, мичахь боху, и гайтиш суна ала йиш. Де, со сайн дайша хӀуманна тӀетевжина ву. Как раз таки шуьга ала догӀуш, суна тӀехь декхар ду-кх шуна тӀе дӀадалар. Сайн прямой обязанность хета суна. Шун нах йоций, шу доьзалшан, хӀо чохь хӀара къамел дӀа мел хезар долу доьзалшан шу цхьаъ таг йоций хаийта. Иза тӀехӀуттуш ерг хьенан да ялахь таг яц боху ас. Сан дохам дац шуна, сан бехк ма билла. ДӀаделла шуна дера. Суна иштта хӀума, иштта боьрша доцу хӀуманна тӀехӀуьттуш, суна нохчий ца бойзу. Нохчий как раз таки бохьа язваш 70 хӀун аьллинг дуй шен, хьан хеннара валар со хьуна улле хӀоттий бохуш язбеш иштта сотнями баккхий нах бу-кх соьга. Дела реза хуьлда хьуна бохуш. Зударий, баккхий, дегрий, кегий мехкарий, кегий хьалакхуьуш болу кӀентий. Сотнями, тысячами. Просто гайта йиш яц, шу проституткаш йода а йода, церан массо а Ӏуьрг ма хили. Ну, гойтур-м ю вай шайн хан тӀекхаьчча. Маьрша ма дойла, уьш торш сагатдеш бара шуна. Царна дан тоьшалла хӀара сан лично. ТӀаьхьа де ду-кх сан и чохь, цӀий еллачу, чу-кх тиктоке, ша мел. Дела да бу. ХӀокху чохь мел волчаьрга Дела реза хуьлда аьлла бу. И шуна хаа а хаьа. Цундела шу нира оьху шу метта хуьлу. И проблема и ма ю, Буту. Эч ву йо, и ма ю и проблема, шайге. Йо, йо, йо. И юбка ва ма вежин, тӀаккха наха дела, хӀара палма бу, тӀаккха наха тӀехь леринарг гуш хууш ма бай. Просто чӀогӀа. Статистика яц, это страшно хӀума ю. Полный мониторинг яц, а хӀума ю. Полный мониторинг волу. ДӀадежа. Да, цкъа а шу завидовать дина вац со. Шу чекх 20 лет назад шу чеккхе гора со. Да, моя бит ална. Я, суна мел вайша, вац. Бля, я дебил же, нахуй. Шуьга хьожуш йолу нах, шуьга шаверг хьожуш йолу иштта хьажа. Нахуй, нельзя бац, нахуй. Хьан шайн дуьсур ду ма, шуьш там леладо хьан дукхар вай. Ца нохчаш ца дуьйцу. Эжон дуьйцу, ха. Просто и короткий промежуток времени яц. Шун время для ликования, шун елло. Аш шуна увлечься чӀогӀа дина, ну, база, шун момента море. Шун даже. Мел хуьлу шун елло. Шаьш шун елло багаж сразу жоп ма дийхира шун. 2000. Ну, хилийта 2000. И совет Ӏедал бехча Буту. 2014 дуьйна да. Буту, и совет Ӏедал бехча дагадогӀу суна, да? 40 лет баьлла, 30 лет баьлла, 35 лет баьлла, шайн хӀумаш дац. Буту, Буту, и Советский Союз йоьхчу хенахь дагадогӀу суна, масийтта меттиг йовза суна, шуна а йовза хир ю иза. 35, 40 лет хьалха нахана дина долу зенаш шайца чу деана дац наха меттиг. Нет, нет дела, нет дела бохуш. Ас нохчашка дакъа ца дитар бахьана долуш, там яла и хӀума хьалдолу. ахча охьатаӀо дезаш хуьлу шу. Хезий хьуна, Буту, хезаш вуй? Цхьа а шуна тӀекхача, цхьа а хӀума доцуш хила иштта. Наушник охьайоьллуш тера ду ахь, Буту. 2015 год. 15. Украина чу бахана хьан хуьйра, что стадионе ца луьйш, тхо а гур, хӀара балет, тхо цига дӀадогӀуьйтуш хӀокхера бу а вац, ша-шен боху, бохуш дерг. ДӀагулдина балет, помощь ечу. Там ма вежа ма цу, ма лергар. Микрофон ма вежа те ду цунна. Хезий хьуна, Буту, хезаш вац хьуна. Ба ма ба, микрофон ма вежа. Вообще хезаш вац. Микрофон ма вежа. Короче, жуьгтий бац. Уьш шу нохчийн судьба цхьатерра ю боху, ахари эли иза. Так, кхин хӀун дара цигахь? И чӀогӀа сравнение яра, яра, и чӀогӀа сравнение. Барт, короче, лела, уьш истехь бан дезаш со реза ву, но ма-дарра ца дийцарна реза вац. Барт бац, иза вайна, короче, бан ма баций. Мичара бер бу, когда каждыйниг шен-шен хӀуманна тӀехь Ӏаш хилча. Видео? Цхьана хӀуманна тӀехь валахьара, тӀаккха барт хир бара. Цхьа хӀума ю вай барт бен верг, вай нохчалла ю. Вай нохчаллин тӀехь воцуш 72 течение йолу дин тӀехь барт муха юхур бу, когда и дин придумать динчерий ца хилча барт, хетий хьуна? И ца боху цхьаммо, лама, цхьаммо и олуш дац, вообще олуш хаа ма хаьа царна, но ца олу-кх и хӀума. Нохчалла яц вай, нохчалла. Цуьнан маса течение ю хууш цхьа вуй. Цхьа течение. Вот. Цхьа течение йолу хӀума яц, Абу Кирилл. Цхьа течение йолу хӀума, тем более вай родной хӀума ю иза. Цу тӀехь лоьхуш бац вай барт. Вай, нехан хӀума дац, 72 течение, как минимум, йоккха течениеш ю, кхин субтечениеш мел ду кхин цигахь, подгруппаш яц, дӀа ма дай цигахь. И течениеш тӀехь долу, короче, хӀуманна тӀехь вай барт лоьхуш ду. ЦӀа никогда в жизни хин боцу барт бу вай лоьхуш берг. Вай вешан нохчийн хӀуманна тӀе дирчхьана барт автоматом бан ма бай. От иштта ца эли цо, барт хир бац вай эли, вай барт, короче, дукха тӀехь заезженный дош ду иза, аса барт, я этого не ожидаю, аьлла. Вот, и муха хир бац, кхидерг и подробность хьан ца йийци цо, доккха цхьа ду и накъост. А буту шен хабар дуьйцуш. Ӏаш ву. Хьо вообще хезаш ма вац, Буту, мел дукха хан ю хезаш воцуш ву, Буту. ДӀавала, хӀинца сан мас яц юха дийца. Хьо, микрофон охьайоьллера. Цхьана диканна ду аьлла цо. ХӀинца сан мас яц шадерг юха дийца. ХӀинца и бохуш вара со ламанхочун, бохучун тӀе вогӀу со, барт жуьгтий а, и барт хир боцийла хаьа царна, прекрасно. Но и хӀунда хир бац, ца дуьйцу. Ас бахьана аьлча, Буту, 90-й год и Советский Союз йоьхучу хенахь дагадогӀу суна, дац? Суна кхо-йиъ случай йойсу суна, цӀе йоккхуш дац. 45, 38, 30 лет даьлла, и шайн хӀума дина долу нахана, и чу деана, юхане хьадеана хӀумаш дац, это. Дуьтуш дан а ма дац, аса, цхьа вариант йолуш, вообще дуьтуш дан а ма дац, цхьа вариант. Цхьа а шанс упустить еш ма яц. Ас боху, ас чохь ежош йитан запись яц, и шайна дӀахазахь. Шен ден тӀе цхьа чот волуш болчу. Дидар ма дац, ас ба къиза чу ма хьежина, полна хӀора роддан, хӀора тайпан цӀе йоккхуш. Это. Да, да. Къаьстина сайчан, къаьстина сайчан уггар чӀогӀа хьежош. Это, и дита йиш йоцуш ма хьежина. Цхьаберш юкъара дӀабаха беза вайн бойуш ма бай, цхьаберш юкъара дӀабаха беза вайн бойуш берш. Мух балахь, дуьхьал балахь вайн бойуш ма бай, шу да. Ах, ламанхо, и хӀума дац хӀинца, и нохчалли тӀехь, и ца олу-кх цара. Иштта къийдош ду хӀинца и хӀума, хьалха-м оккхула олуш дацара. Иштта къийдош ду, но дукха хан ялале хьахор долуш ду и хӀума, дохуш ду хӀара. Шай ала йиш йоций. Я, юхаш бихкина бу хӀорш, Ӏарбош огӀера, лаганаш дихкина ду огӀера, да, ма дара хьан ца дуьйцуьйту, мотт бусулман дӀайихкина ю огӀера. Мет бос, и ладугӀуш волу тагана хаьаш ма дай, хьан Ӏовдал бу моьтту гӀо. Акхар хӀу бах, На, вай барт тен тӀехь боьхна гуш ду нахана. Дицделла ма дац, и вопрос, луш долу вопрос тӀехь дуьйцуш ма дарий, вай барт мичахь боьхна бу, луш долу вопрос тӀехь, иза къастий долуш я. ХӀорш, иза нохчийн хӀуманна тӀе юхаберзалц цхьа барт боху хӀума. И цхьа молодой вара тӀевеана, цхьа баьӀ стаг, короче, цхьана хӀуманна тӀехь гӀовш кхаьччахь бисинарш тӀаьхьахӀуттур бу шуна. Шу Гуьмсечуьра тӀаьхьа тӀедеттачу мийра а болуш, ара кхийсина дицделла, я ма даьлла кхийсина ма бацара уьш ара. И движение дӀайолалле хиъча, иза Гуьмсечохь мел верг доху ара а ваьлла, ара кхийсина ма бара уьш, ма дарра дийцича. Иштта дан ма дара, я ма даьлла, оцу лёгкха тоба ма яцара уьш ара кхийсина. Я ма даьлла, беша тӀеиттина а бацара, просто хӀокхара лелош беспредел бахьана хьахӀоттина бара, хӀоме. Двух зол выбираем меньшее боху долу хӀума дац, и даима срабатывать дан ма дой цо. Вот из двух зол меньшее выбрать йинера кхин наха, ма дарра дийцича, хӀунда аьлча хӀокхара вообще невыносимая жизнь ма ю инарг, массо а меттехь шаьш болу болчохь. ТӀаккха цхьа баьӀ стаг гӀовш кхаьччахь бисинарш тӀаьхьахӀуттур бу, цхьа баьӀ стаг барт хилчахь, барт хилий бу кхо бохуш, кхин цхьа дурачок яра кхин чу еана хабар дуьйцуш хезар ю. Я? БаьӀ стаг, 1000 стаг, 99% берш, ахьа нагахь санна уьш кхера а бина цаьрга дуьйцу. Уьш кхерор бу ма бах цо, и ма дара цо боху, и хьаделла а ма бах. И ду ас дуьйцург, и кхера а бинчунна, цунах барт ца хуьлу, и Наполеону аьлла, штыками можно завоевать, но вот на штыках сидеть очень неудобно, аьлла, да, цо хӀорш на штыках Ӏалаш бу хӀорш, даима ду, и адаман тӀехь, ну, гӀуллакх ца хуьлу цунах, Ӏиттало уьш, уьш тӀе Ӏиттало уьш, штыкаш, и постоянно. Вассермано Ӏедале дог дилнера полностью. ХӀокхуьнан дац бахара атта, я. Цхьаболчара динарг хир ду, вай хӀума дийр дац. До арабовла болу, уьш бара цо, пример лоцуш. Совет Ӏедал доьхначу хенахь вай Горский республика а кхоьллина, цо вай бац. Уьш бара цо, пример лоцуш до. Польшехь хилла уьш дукхахберш, Польша Совет Ӏедал юкъара хьайолчу хенахь. Короче, уьш дукха Польша бусул пачхьалкх хилла, Польша хилла. А, хилла, оказывается, да. Уьш, оха буьйцу берш, ша берриш а гӀовш доьхчий цхьа 10 стаг бай ма ваций, и на самом деле, гӀуллакх бала болуш лелларг. Уьш ша царский гӀазкхашна бохк белла генералаш ма бу уьш ша, представь? Царскийнаш бу уьш. Оп, 300 тысяч, за 300 тысяч арада хьалхе дуьйна дуй хаьаш зафиксированный къам ду, юха плюс хӀора дийна хьавоьхуш бу, хӀора дийна, короче, хьавоьхуш бу, церан нах ара а буьйлуш. ТӀаьхьа де ма ду уже, Нохчийчу ара а, Европе ма яхна. Так, и цу наха, уьш от хорошей жизни ма ца бахна уьш тӀаккха. Цигахь хаза а далахьарий, дика а далахьарий, короче, нах уьдур ма бацара цигара. Значит, цхьа хӀума лар тӀехь дац. И проблема. Ах, вай барт, Царах цхьа хӀума дийр ду, да, цхьа хӀума дийр ду цара, надежда дӀа ца йолу вай цӀера нах, цхьа хӀума дийр ду, цхьа къамел дац цу тӀехь. Дийр дац, тӀеэцча бомбанаш йолуш, кхега важиг йолуш. Верса, арара езаш поддержка ю. Арахь болчара ма-дарра дуьйцу, аз хуьйций дуьйций, хӀуъ дина дуьйций, маска тӀе боьхна дуьйций, ма-дарра дуьйцу арахь болчара. Иза арахь болчара ма-дарра дийцар бахьана долуш, и цӀахь болчеран даг чуьра и цӀе яц, и дӀайойуьйтуш яц вай. Церан даг чохь йолу цӀе вайн чӀогӀа важно ма ю. ХӀара ма-дарра дуьйцуш дацахьара, хӀара всё дӀаделира хӀара, короче, ду. Коммунист Ӏедал тӀедеана хан яцара, уьш шайн цӀе дӀаенера, ма-дарра дийцича, почти уже, дуй, цхьа наггахь воцчунна. Йо, и цхьа наггахь волчо хьаллатийра, и вукхерий, иза ахрий уже, начало 90-х. ТӀаккха, а воккхахьа цӀе дӀайойуьйтуш яц цара, вукху ма-дарра дуьйцуш ду, вай нохчий хилар напоминать деш ду, ша дерриге полностью. И хӀинца и напоминать хӀунда до аша, хӀунда дуьйцу аша вай нохчий ду, короче, вай и вот хӀунда дуьйцу аша бохуш, дуьхьал бойла хӀорш хаза нехан санна. Дуьйцур ду, напоминать дийр ду нохчий хилар ша дерриге. Жаш тӀеяхкина суьйли шу мел чу аша кипашица дарх, шу вукху чекхдер долуш дац. Иншааллах, али вай тӀехь де. Аллаху акбар. Аллаху акбар. Аллаху акбар. Юристарани. Да, Рустам. И новкъа дерг и ду-кх. Охьаюсур яц, и охьайоьшуш кхунна до хӀума дац. Охьайоьшуш ла а дугӀуш, Ӏайезар ю, бохуш нийрий, оцу чохь дуьйцучун. Лубянки чу охьайоьшуш. Антенна тӀехаьча, Путинс иза антенна ма вай треть ночи, прямо Лубянка тхов тӀера. Ткъа ехнарг я та гинеш пильзан. Путин зугӀу и, я вашим Аллахом тоже разберутся, аьлча, и Путин виэр дари те, дӀаваккха, эр дари те. Ци аьлчи, цитата аьлчи, цунца олу шадерг аьлла, ца вора иза. Путинан хӀума эр долуш вацара, седа дуьхьал варг, ша вала а ву. Галваьлла Путинан, гӀо дош эр долуш вацара, и муджахид. Мегар дац. ХӀа, нехан гигар гӀаттар делина хьан, дац 37 таг, 40 таг, ва волуш вац ву. Ша водки сан. Сильно муджахид жабеза бу кху чохь. И гӀазкхий байракх валани, Россия наша параша, лезна. И вист ца гӀуллакх, ца гӀуллакх, дехар дичи. И ЧГТРК белла вуьйтина чек валу. Наб кхетта те цунна, ву чохь наб кхетта мегаш доций хаийти цунна, и цхьа болчара, и цхьа пропустить дина, масне гӀо дуьйцуш дерг дерриге хьалаца дийш ма дай. ДӀабошур бу буй? Уьйран построение, али, дӀавала, декъаза буьйш. ЧСН там буйса стогӀана посте. До того чӀогӀа наб йогӀуш. ДӀакхоччуш я доцахь. Водный град алар кхосан. Град лаьтташ цига аьлла. Водный град установка ю сан лаьтташ шу кхаьчна. Сайн ноутбук тӀехь аса диканиг кино хӀоттийна, сайн град установка цхьа шиъ залп дина. Дела ма, 100% наб кхетар ю сан и дежурный, хӀара уггар йоккха мудак ю. Бара яйен, тӀехуттур ю кхаьчна. Мудак дена ала. Сайн матрас бара, милши, неӀ яц, хьалаойуш йолу, второй этаж, пост чу хьалаволуш йолу, зот яц. Цу тӀе сайн цу тӀе хьалаваьлла, хьуьш дӀа ца вуьжу со. Вай, муля, гӀорт. Тортни, короче, блин, да хӀу ду те, раз, ши бӀаьрг хьалбеш. ХӀара ву Ӏуьргахула хьалавала яц. Вай хел суна мотт тӀе сайн по хел ху хула хьайн декъ по хьо валлаг собар де, хьо тӀера ван вацал цаьрца, раз цаьрца тӀера хьо аш. Конечно, крышка хьалаточу, ши бӀаьрг гучубели хухун. Бля, кхет приход, вечер соцлойта, да, хьо вела, хьо вела, бо. Кхаьн ша, короче, хьо бо, это, ё. ДӀавала бийца буйчу база, поста, ша вег ву дӀавуч. Короче, балам, балам, да, со поста ва, тагоч, ду шу тӀаьри. Короче, ша там, всё равно, говнюк кела, та, дог Ӏаржа. Ол догӀи тарх цо са, вахта больше язык. Град хӀу ю, ван ваш? Водник яц, яшул. А, всё, понял. Поста лаьцна ма ю уьш. Вай кегий нах долуш, юмш я йири я мусбечу надо. Ага, и суна ца хеза. Град аьлча долу, машен тӀе яха установка яц, ракеташ дӀахӀуьттуш йолу. И коьртачу йира суна сразу. И юха тӀаккха, и пачик лаьа суна. Нохчийн истори кхуьуш, Суьйли Халимовий, Нагаец, Вассерман, Муслим СС, Белокуровий, Сацклинский, бакъой, представьте себе, ореш юха тӀаккха, нохчийн истори ваьллаш. Ла ца деш дуй, хӀорш дӀалойчун кхера аьлла, йойда тана. Пачконку йо, нира ял Ӏаш хилча, хьа а язича я дац. Ма яц тӀехӀотта яхьаш. Кхин цхьа хӀума элира, кхин цхьа Ӏуран чохь, кхин цхьа хӀума элира тахана, Муслим, ламан ва, замеза. И ламаз Ӏуран чуьра ма дай вай, лаьтта, мича карийна те цунна, Муслим СС, ламаз Ӏуран чохь. Ӏуран чуьра. Ца ло. Ас тоьшалла до, ламаз дош ца хилар, инструкция хилар Ӏуран чохь. И цӀог ас дойуьйтуш дац цхьанне дега. Суна ламаз хьагайта, момент, ламаз момент хьаяьккхина, ас кечйина кхана дӀатосур ю хьуна цунах, хьайн вовшах тоьцу, ролик йийр ю, ас Ӏуран чохь ду аьлла. Ламаз Ӏуран чохь, ас сан нанас, сан ненга чӀогӀа элира-кх ас. Ялха а ваьлла, шу сайга дегӀар дижа нана. Иза Ӏуран чохь дац, цу чохь а гайтахь до. Ца до, даже цу чохь а гайтчи Аллах бохуш, нери дуьхьа. Хьан дуьхьа до? Но ахь суна иза чохь гойтур-м дац аьлла. Ма муха дац, кӀант, хьо хьераваьлла? Ца ваьлла, нана, ас, айса вогӀу, лехха цу чохь дац, вообще ламаз дош дац, инструкция яц, маса дан деза аьлла, хӀун дезаш деза, никъад. Цунах дерг со 100% уверен ву. Дош-м дац. ХӀинца хаза хир бу, хӀорш нохчаш дац, ша-ша хьалха а вуьгуш, ваха а хуьлуш дац, цхьа чудетта долалахь а кхана дац, хӀо тӀедогӀуш догӀу аьлла, гӀуллакх ламан гӀо. Ас даим олуш ма дара кхаьрга, Дела возло, хӀо чохь бистхилчара шун моз тарлуш, хьан дан догӀур ду шун, хӀо чохь болчара-м шун чубан цхьа ежан тӀекхаьа юьхь-дуьхьал шеташ етташ, и цӀоган кӀел мийр душ, юьхь-дуьхьал шеташ тухуш. Шу бат хьалато, йиш йоцуш шу ца лелахь. Валла бехира, дукха бехира, Ӏадвита, мад Ӏадвита, боху, да, дехар хилира. ХӀинца хьо меттах ваьккхина ца, кхин ша меттах баха, шен йоккха стаг йолуш ду-кх и болх беш. Хаза хир ду шу дац, хӀинца. Ткъа жимма событие чу цӀера нах охьа а хуьлуш, къамел шуна. ХӀокхахь гечдерг хӀумма а йоцу, хӀумма а йоцуш чу детта болу да, хаза хир ду шу. И гуш ду-кх суна ламанна, сайн бӀаьргашна дац, и хӀума хир долуш хӀара. Нах охьа а хуьлуш дац, хьайн вара а, дена хӀара, хӀара а гӀой, и цӀераш ю. И нохчо дийр долуш хӀума ма ду иза, суна хӀумма а аса дийр. ХӀинца хӀокхеран жӀо дӀайийр йолуш ю. ХӀокхеран бусалба лалуш ду. Полностью тӀеоьцуш ю. ХӀетте хӀокхеран наша параша ю. ЦӀахь очередь ю бара тахана телефон тоьхна, бензин вообще пал бу бара, цӀахь очередь ю бара, мах тӀекхетта бара, эц, короче. Тахана къамел дина ас ламанхо, короче. Пал бу тӀаккха и копейка яц хьайогӀуш йолу, хьан ма еана. И хӀора дийнахь и лах латто мел ахча деза хӀинца, примерно хаа ма хаьа хьуна, субах, мел ду ахча деза, деза? Да, со валает. Лалуш ма дай, гӀуллакх гуш ма дай, гуш ма бай на пульсе куьг латтош берш, вайн чул гӀоле ма хаьа иза. ТӀаккха и лалуш ду, ван доьдуш ду иза. А вайн нохчийн къам вайн довза ма ду иза. Цхьа кӀеззиг и ла ма деллина яна, хӀорш до шаднаш тӀехь хӀо вай курдюкаш яц, шаднаш тӀе ховшина гӀело йолуш ма ю вайн суьйли курдюкаш. ХӀокхара ял чӀогӀанаш. Нохчий кхера а бен, любой хӀума хьалелор ду ша бохуш волу. Первый юкъаваьлла, кхин чӀогӀаниг ван воцуш Лабазанов хӀара бара, дагабогӀу суна. Новкъахь воьдуш, вогӀуш, милцо гича сразу тӀеэцча дац. Цхьана буьйсанна дац, хьалаьцна минутки коьрташ охьадухкуш дац, ваша юххе хьадаьхна наха ша. Мича лаьцна ву, дӀакъаьхкина, дӀасавелира иза дац, юха цул тӀаьхьа кхин мел дукха вайна группировка, ша-ша дийцира, вай цара. Просто и царна юха ца вайта, со хьаяккхара яккхарна. И тайгу ца вайта, хӀун кхердеш дац, и цу вийна уьш тхуьйдина, и моментом дийцина, и цара. Богема, алло. И моментом и хӀума хийцалуш дуй дац, и ца кхеташ тера ду кхуьш, ламан ву, и карахь долчу хенахь, и постоянно иштта хир ду моьттуш хир ду-кх царна, дац, это. И кара суна хӀинца кхечу кепара го и, хьалхо бара уьш и моьттуш, цкъа кара дер дац. ХӀинца шайн карара долуш гуш ду царна иза. На самом деле, хӀинца шайн карара дӀадолуш гуш ду царна иза. Цундела ю хӀара йолу паника дуй, вуьшта, вай цӀийне бала кхочур болуш, вайна сагатдийр долуш нах бацара уьш, ма-дарра дийцича. И карара йолуш йолу дела, и хӀинца и сказки тӀехь ца латтийча, и нах кхин муха латтор бу, и сказки чуьра ара бу, хӀо хӀара нах, короче, я гӀазкхи Ӏедал ду, хӀо маьждигаш деш долу, вай са лалуш дуй. ТӀаккха и сказкашех тешаш болу нах бу юха бохуш, амма хаа ма хаьа, иза маьждиг чу бохуш болу нах фиксировать беш, хӀора рузбан дийнахь маца маьждиг, маца стаг маьждиг чу ву, ша дерриге фиксировать деш, уьш лахлуш бу, кхетий шу, и ша дерриге гӀуллакх лахдала ду делла. ТӀаккха дӀайолаелла и паника, ван, неужели действительно иза нахе ладуьйгӀуш бу? Да, оцу наха вовшийн деш долу къамелаш молланашка хьакхеташ хир ду, дуй, в любом случае, дуй, вовшийн. Да, да, иза хьо чу бохуш, бистхуьлуш болу нах, уьш шу, вай къоман нах ма бай уьш. За, уже Ӏацалой дуй, на страх и риск чу вогӀу, вистхуьлу стаг, да, хӀара ву Давид, я коча оьккху цунна дуй, хьан варий, хьан гӀазкхи, хьан тхан армин лийш вара, хьан варий, дискредитаци еш вара, хьан варий бохуш, да, Дела да ма йоккха гази, я бала, и хабар дийца яхь ца хетар дара доху. И ма наха Дела деттар долуш хӀума ду, хьа? Дац. Али, вай, дӀавала. Хьалха-м иштта устна а дуьйций, дицлорий, хӀокхеран хӀинца уже кхин дицлур доцуш, навеки вечные, тӀаьхьена, тӀаьхьенна дисина ма ду хӀара хӀума чохь, да? Делан къинхетам бу хӀара видеош, хӀара интернет, хӀара хилар дац. Хьалха дицлора уьш дац. ХӀинца. Мичча хенахь вицвала хьалаваккха дац, роликаш хьала а йохуш, чу кхийсича нахана дагабогӀур бу вицвелларг. Полицейский машен хьалха а йоккхий, иштта балха дӀа а вуьгура со Ӏуьйранна заводе, ламан. Цигара цӀа вогӀуш дуьхьал йогӀу суна и машен, иштта лелаш ву-кх со, иштта лелла вер вуй те? Аса полици участок чу вуьтур варий те аса дӀавижа. Цунна дӀавижа хан тӀевогӀуш ма лаьтта. Цхьа гӀайгӀа бан беза хӀинца. После такого видео, тем более, йоккха угроза ма ю хӀинца. Я, хӀокху гандонах кхера бехк ма бина, ши-кхоъ даьлла. Кхераш валаре. ХӀорш хӀара сайн бен хӀумаш ма элира Дала сайн. Дика ду со Ӏуьйранна боху. Ӏуьйре ю вай. Да, дӀавижале цхьа ваьлла, долчу хазна тӀекхаьчча, иза бага хӀума тӀолахь боху, да, сделал. ХӀуманах хӀу тарелла, да, и ду интересный хӀума, да. Эй, беда Ӏовдал! Цхьа Ӏовдал вала а ваьлла, юххе вогӀий, цхьа кӀезиг юххе вогӀий. Делла дӀа вацалла шен декъа лишний Ӏуьрг доцуш дӀа ма гӀур. Иза 100% ду хьуна, официально вай дайш йолуш хӀума ду хьуна, иза цхьа нелегальный доцуш, легально. Цхьа лишний Ӏуьрг доцуш дӀагӀур волуш вац хьуна иза. Цхьа нах подставлять ма белахь, цхьа эгӀа бай дац. Я дӀавода вообще. Кхетий хьо? И цунна тӀехь кхуьуш бац, бац. ДӀагӀур ву хьуна, я гураш болчу гӀур ву хьуна иза. Оцунах кхеташ хилча тера дац аш. ХӀокху шаьш мича Ӏиттабелла ца хаьа, цундела дуьйцу. Шаьш мича Ӏиттабелла хаьаре, дуьйцур дара аьлла ца хета. Дика ду, ламан хӀума, кхана тӀехь связехь хир ду вай. Буьйса декъа, буьйса, ши декъа ду, массерий. Массерий ду, буьйса ду. Вендетта, дӀавижа, буквально, дӀавижа. ДӀавижа, Вендетта, Ӏадика йойла тӀаккха, Ӏе. Дика ду. Вы здорово, Ӏадика. Алло.